Rayeuk raseuki, rayeuk resi. Aci neukalon bak nyang meuresiko rayeuk. Hai. Dubna luwah blang di Simpang Lhèe nyoe. Kok luwah blang taloe jalan troh u Langkahan blang mandum-mandum. Na tom neu-eu ureueng inong tulak moto meu-eu. Hai. Dubna luwah sawét lawét nyoe, na tom neukalon ureueng inong gulam boh sawét? Hana. Hana, that brat-brat buet kamoe agam. Dubna luwah ureueng pula u dum, na tom neukalon ureueng inong ék u? Hana. Luwah that laôt Tuhan, meuribèe ureueng lam laôt, na ureueng inong jeuet keu pawang? Hana. Cukôp jai moto bak jalan, meuribèe moto bak jalan. Bak tanyoe ilèe bèk tapeugah u Jakarta, u Medan. Na tom neu ureueng inong jeuet keu supir? Hana, langka, keucuali moto pribadi, kan? Supir moto sewa na tom ureueng inong? Hana. Meunyoe meunan bak nyang rayeuk resiko, hinan kamoe agam. Tapi ci neukalon teuh. Ci neu ureueng inong. Malam nyoe bak dakwah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak dayah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Ho-ho nyang taeu mandum ramé ureueng inong. Lam peunjara soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ah, ni jika kamoe laju. Ban tapeuriksa lam peunjara, droeneuh pakon, Pak? Lôn korupsi, Teungku. Peue jeuet neukorupsi? Aga banyan mak aneuk miet ilakèe moto barô, padahai uroe nyan Teungku nyoe kayue bloe Alphard. Barokon cit ngon Al-Fatihah, tapi bak lheueh lôn bloe nyan hana trép, ka itamong KPK, peue kheun KPK, ka iramah lôn, Teungku. Tatanyong sidroe teuk, droeneuh pakon keunoe? Ilôn meukat sabé, Teungku. Ma peue jeuet meukat sabé? Mak aneuk miet lagèe abah nyan, Teungku, ilakèe HP nyang na gamba boh apul di likot, iPhone. Padahai ureueng jih ka lheueh bloe awai han itong, ipeugah hana lagak, kon boh apul, boh tutui ipeugah. Bak bloe iPhone nyan, Teungku, ka keuh lôn meukat sabé. Droeneuh pakon? Ilôn tuan lôn cue sawét, Teungku. Pakon neucue sawét? Mak aneuk miet ka ilakèe gleueng barô. Meunyoe meunan bak nyang rayeuk resiko, hinan kamoe agam. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe lôn tuan merasa mumang bacut. Jadi mumang lôn tuan, lôn tuan di gampông di Tualang Cut, nan gampông lôn tuan Simpang Lhèe. Watèe trok keunoe ka u Simpang Lhèe, ka meugisa bak thon. Ilôn pih teuingat lôn, peue ka salah jak nyang ka meuwoe gampông. Rupanya tanyoe sama-sama Simpang Lhèe malam nyoe. Satu. Nyoe peue yue beuet? Kiban cara tabeuet? Tapeulé bensin. Satu. Ubeuet tu. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe geutanyoe di Simpang Lhèe nyoe tapeugöt dakwah. Nyoe tanyoe mandum nyang trok malam nyoe peue tujuan? Jak deungoe dakwah. Watèe trok jak deungoe dakwah nyan peue tujuan? Watèe tajak bak dakwah peue tujuan? Tajak tueng ileumèe. Sigohlom tatueng ileumèe, lôn peugah cara tueng ileumèe lé. Ureueng nyang troh nyang tueng ileumèe nyoe na lhèe boh tipe manusia. Lhèe macam sifeuet manusia cara tueng ileumèe. Aci tadeungoe na rôh tanyoe lam kawan. Nyang peurtama, manusia nyoe na sifeuet. Bahasa ureueng beuet sifeuet. Bahasa geutanyoe tipe. Na tipe manusia nyang peurtama, manusia nyoe lagèe sifeuet tanoh atau tipe tanoh. Nyang keudua, manusia nyoe na lagèe gapeuh. Nyang keulhèe, manusia nyoe na lagèe ôn leubu. Nyan, tajak lawan. Idumpang nyang paling. Nyang peurtama, manusia lagèe sifeuet tanoh. Nyang keudua, lagèe gapeuh. Nyang keulhèe, manusia nyoe lagèe ôn Ôn leubue. Tanoh sigoe itôh ujeuen. Meusi malam nyoe hana ujeuen-ujeuen kan, meusi teukeudi ujeuen. Na reuncana meudoa beu itôh ujeuen? Geupeugah lé ureueng simpang lhèe, tapeuduek dakwah, sabe ujeuen teungku. Kiban ujeuen, galom ujeuen ka neuseudia payong. Nyoe doa bilhal. Masôk doa cit lagèe Nabi Nuh peugah kapai ateueh gunong na. Galom troh banjir, ka peugah kapai ateueh gunong. Dudoe meubanjir teuk lam gunong-gunong. Nyoe tanyoe lagèe nyan cit. Galom ujeuen ka seudia payong. Ha, memang lagèe ureueng tuha awai peugah, seudia payong sebelum hujan. Cit takalon tanoh sigoe itôh ujeuen. Watèe itôh ujeuen, sab itôh ujeuen mugreb, ipiôh suboh. Ah, lheueh jipiôh bèk itôh lé. Sithon bèk itôh lé. Nan deungö lé. Bèk karu, bèk karu. Ya, bèk karu. Ah, aneuk miet bèk karu, aku nak peurunoe ma keuh. Ah, ka. Ujeuen sigoe itôh, sampoe suboh ipiôh bèk itôh-tôh lé sithon. Sithon hana itôh ujeuen neukalon tanoh, teutakôh mantong ié dalam. Maka na mon hana tho sithon. Na bak kayèe udép sithon hana ujeuen. Bak u hana ujeuen sithon udép. Bak kurma di Arab sithon hana ujeuen udép. Pakon udép? Lam tanoh mantong na ié. Meunyoe meunan daya peunyimpanan tanoh rayeuk. Na ureueng lagèe nyan, sigoe tabi naseuhat sithon itheun. Na ureueng kadang-kadang keu geupeugah, "Teungku, ka lheueh neujak gampông kamoe jameun." Pajan? Awai uroe jih teungku, yoh gohlom covid. Pat gampông neuh i pulan. Pane nyoe, nyoe teungku nyang teungku peugah pulan, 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 uroe jih ilôn that ingat ku geupeugah. Berarti gobnyan istilah ureueng aneuk miet muda meu'en HP, rayeuk RAM. Rayeuk RAM, rayeuk peunyimpanan. Berarti gobnyan sifeuet lagèe tanoh. Nyang keudua, na manusia lagèe gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ié bulut. Óh lheueh bulut tapeuteungoh gapeuh nyan. Hana keunong uroe, keunong angén, sijeuem ka tho gapeuh. Meunyoe meunan manusia malam nyoe na model nyan. Watèe lheueh tadakwah malam nyoe, 'et dua uroe tinggai mantong. Lheueh nyan ka tuwoe gohlom. Lagèe gapeuh bagaih tho. Nyang keulhèe nyang leubeh parah manusia nyoe lagèe ôn leubue. Ôn leubue simalam beungoh itôh ujeuen. Mugreb jimubuet, suboh ipiôh. 5 minèt ipiôh ujeuen, tajak jeungeuk bak ôn leubue meusaboh tijoh hana tinggai ié. Rupanya na ureueng malam nyoe lagèe nyan. Tadakwah sampoe poh 12, poh 1 malam, meukuboh-kuboh, ya bah, abéh pintoe rot geuteubiet, ideh lé puta geupeugah, "Hom, sikrek tandingan." Nyoe gobnyan lagèe ôn leubue. Maka karena lhèe macam tipe manusia, udép ureueng lam donya nyoe lhèe macam. Na ureueng lam donya nyoe nyang peurtama geuboh nan saleh. Puta? Saleh. Nyang keudua salah. Nyang keulhèe saluh. Saleh, salah, saluh. Ureueng nyang saleh, ureueng nyang tu'oh manfaatkan waktu. Allah Taala geubri watèe keu geutanyoe siuroe simalam 24 jeuem. 24 jeuem tabagi lhèe. Nan deungö lé. Ah, bèk karu. Nyoe, tumik meukarat baju apui nyang tép ibu. Ilôn pih hai ilôn meusu lé. Ka? Allah Taala geubri watèe siuroe simalam 24 jeuem. Ureueng nyang saleh, 24 geubagi lhèe. Meunyoe 24 bagi lhèe padum? Lapan. Ureueng saleh 8 jeuem udép, 8 tambah 8, 16. 16 tambah 8, 24. Meunyoe na ureueng saleh 8 jeuem udép. Kiban cara 8 jeuem udép ureueng saleh, aci deungö. 8 jeuem geuibadat. 8 jeuem geuhareukat. 8 jeuem geuistirahat. Dalam watèe istirahat nyan ureueng saleh geuteumeung karang kitab. Geupeugah kitab keu geutanyoe, nyan ureuëng saleh, 8 jeuem geuibadat. Geutanyoe uroe nyoe na 8 jeuem ibadat? Pat takue? Seumayang siuroe simalam limong boh watée. Paléng normal taseumayang 6 menit saboh watée. 6 menit, nyan seumayang standar. Hana si seumayang kilat. Na ureuëng seumayang kilat hana troh nyan, 3 menit teungoh ka lheueh nyan. 6 menit saboh seumayang. Meunyoe limong boh watée, 6 kali 5, 30. Meunyoe meunan, geutanyoe uroe nyoe meunyoe na taseumayang limong boh watée, 30 menit sagai keu Tuhan. Meunyoe 30 menit, siteungoh jeuem keu Tuhan. Seudangkan geuyue ibadat 8 jeuem, ureuëng saleh 8 jeuem geuibadat. Meunyoe meunan 7 jeuem siteungoh teuk ho taba watée. Teunyata tanyoe 7 jeuem siteungoh ka tapeuplueng bak hareukat. Geuyue hareukat 8 jeuem. Geutanyoe watée-watée ibadat tapeuplueng bak hareukat. Seudangkan hareukat 8 jeuem tatamah 7 jeuem siteungoh, 15 jeuem siteungoh ka keu hareukat. Geuyue istirahat 8 jeuem. Na taistirahat 8 jeuem? Tanyoe na taistirahat 8 jeuem? Pat takue? Geutanyoe watée-watée istirahat ka jeuet keu hareukat. Di gampông lôn ureuëng watée musém mujak u blang, nyan moto meu-u lheueh mugreb itheun lam blang. Suboh hana ipiôh. Meunyoe meunan ureuëng supir moto meu-u hana geuéh malam. Hana watée istirahat. Uroe nyoe ka iteubiet moto keumeukoh. Ikeumeukoh malam-malam. Ipeudeb lampu malam ikeumeukoh. Hana geuéh cit gobnyan malam. Nyoe tapreh dua uroe teuk ureuëng seumula malam-malam. Pakai senter bak ulée. Tatanyong pakon hana neuéh, han teungeut teungku. Tabuka media uroe nyoe. Tataeu bak-bak TikTok. Poh 4 malam ureuëng hana geuéh dum. Siteungoh 5 ureuëng inong mantong meupaké ngon lakoe gob. Mantong geumeudawa ngon lakoe gob. Mantong geukheun bak lakoe gob, "Neuék laju, neuék laju, meuhan aku peutreun, meuhan aku peutreun." Geuyue ék lakoe gob, lakoe droe di rumoh ka geutroh u yup. Meunyoe meunan gobnyan pih hana geuéh. Tabeudôh malam nyoe tateubiet tajak u Panton Labu. Bék karu nyoe, bék karu nyoe. Hai, bék karu. Nyoe hinoe talu ulôn malam. Tabeudôh tajak u Langsa. Tabeudôh tajak u Lhokseumawe. Takalon keudè na ituléh bak keudè, keudè siang malam. Siang malam. Malam ka jeuet keu siang, nyang siang ka jeuet keu malam. Hana pat lé uroe malam nyan. Inan lam keudè nyan hana geuteubiet-teubiet. Seumayang jamaah hana rôh gobnyan. Bak beuet pih hana geujak gobnyan. Ureuëng sakét pih hantom geujak saweue. Ureuëng meulinggai kadang-kadang hana geuteupeue geujak. Pajan barô geujak, meulinggai droe. Satu. Ka? Meunyoe meunan alom. Meunyoe meunan tanyoe uroe nyoe ci neukalon, uroe ka jeuet keu malam, malam ka jeuet keu uroe, han meuteumeung lé istirahat, han meuteumeung lé ibadat. Ka lalée ngon hareukat. Maka ureuëng saleh ci neukalon. Hai. Abi Jafar di Lhok Nibong. Abu di Lueng Angén. Abi almarhum Abu Abdul Somad jameun. Abu Panton. Abu Paya Pasi. Na tom neukalon ureuëng nyang gadôh geuhareukat? Hana. Peubuet ureuëng saleh nyan. Peubuet ureuëng saleh nyan buet gobnyan seumeubeuet ngon seumayang. Piôh seumayang geuseumeubeuet. Piôh seumeubeuet geuseumayang. Geupiôh seumayang ka lheueh geuseumeubeuet lom. Meunyoe na geupiôh siat geupajoh bu. Gobnyan siat geupajoh bu. Geutanyoe siat pajoh bu. Ya kan? Ureuëng saleh nyan siat geuéh, geutanyoe siat-at taéh. Nyan, ureuëng saleh-saleh siat geuéh. Ka dedek hung lom. Udah leungkap di simpang lhèe dumpeue na. Sekali peugah meunoe, rumoh sikula mulai SMP, trok bak MIN, trok bak TK, dumpeue na, trok bak dedek hung na. Memang luar biasa simpang lhèe. Buka, aci neukalon. Hai, Abu Paya Pasi nan turi. 2014 lôn tuan jak u Tanoh Suci meusigoe ngon Abu Paya Pasi, meusapat lôn tuan ngon Abu Paya Pasi. Watèe lôn tuan di Arafah, kamoe di Mina, meusapat ngon Abu Paya Pasi. Rupanya teungoh peugah-peugah haba lôn tingkai, geuduek saboh tingkai ngon Abu Paya Pasi. Teungoh peugah-peugah haba Abu Paya Pasi geukheun bak lôn watèe nyan, "Lôn éh siat." Kheun Abu, "Lôn éh siat." Gèt Abu, geucok tah. Dalam tah nyan na ija-ija ihram kan? Ija. Geucok tah meugeuéh teuk ateueh tah. Plak geupeureubah droe Abu. Ban geupeureubah droe hai mi meutuwah meugroe-groe teungeut. Ban geupeureubah droe laju teungeut Abu meugroe-groe, lôn kalon ateueh muka Abu, ya Allah, cukôp mangat teungeut Abu. Lôn pike trép geuéh. Rupanya hana, siat sagai. Hana trok meu-10 minèt, bruh geubeudôh Abu. Ban geubeudôh geujak tui seumayang, jak seumayang laju Abu. Nyan ban Abu. 10 minèt hana trok geuéh. Leupah Abu meulôn éh di lôn. Lôn neuk tée lagèe Abu, rupanya hék lôn pét-pét mata item teungeut, geutak trép i loading han sép pakai. Blak teungeut, watèe teungeut meugroe-groe, teungeut igulong tika-tika hana jaga Abu. Nyan kalon, meunyoe meunan ureueng saleh, ureueng nyang tu'oh manfaatkan, Allah geubri watèe keu geutanyoe siuroe simalam 24 jeuem, nyang beurangkatoh jeuem lagèe nyan. Tabloe jeuem murah ngon jeuem meuhai sadum watèe dalam. Tabloe jeuem 70 ribèe poh 12, ilingkeue poh 12 teutap poh 1. Tabloe jeuem 70 juta lewat poh 12 teutap poh 1. Sadum watèe nyoe jeuem sagai meuhai. Teuma meunyoe keu watèe sadum bak ijak ladum beda. Leubeh ceupat ijak jeuem ureueng meugasien kadang ata jeuem ureueng kaya. Di ureueng kaya inoe hat barô keuneuk siteungoh 11, ureueng gasien na nyang ka poh 4 malam. Tatanyong peue jeuet ka poh 4 droeneuh, jeuem maté malam baroe hana boh baterai. Meunyoe meunan sadum jeuem geubri lé Allah watèe sadum, tapi nyang tu'oh manfaatkan watèe. Maka watèe nyang geubri lé Allah nyan tatu'oh pakai. Watèe nyang geubri lé Allah keu geutanyoe singoh geutanyong lé Allah. Maka dalam udép geutanyoe teungku, peue nyang geubri lé Allah hana gratis. Hai, na nyang gratis geubri keu geutanyoe lé Allah? Hana. Pakon hana gratis? Mandum geuhisab lé Allah, mandum geutanyong. Geubri aneuk lé Allah Taala, nyoe gratis? Hana. Aneuk geutanyong lé Tuhan, na kajok bak agama? Na kapeurintah aneuk bak buet gèt, maka aneuk nyan geutanyong bak tanyoe. Meunyoe meunan aneuk hana gratis. Droeneuh ureueng inong geubri keu kamoe agam, jeuet keu peurumoh kamoe, nyoe gratis? Pane gratis, mong-mong blah mayam beuh, peue gratis? Na nyang idrop lé awaknyan iseumanoe bak kulah ngon sabon cap sampan, teuh dudoe peunikah jeulamé ba cit, na 200 ribèe péng dalam, maka hana gratis cit kan? Meunyoe meunan peurumoh-peurumoh pih geutanyong lé Allah. Allah geubri harta keu geutanyoe, harta geutanyong lé Allah. Ho kaba harta nyan pane? Meunyoe meunan harta pih hana gratis. Allah geubri watèe keu geutanyoe, nyoe watèe nyoe hana gratis. Maka Allah bersumpah dengan watèe. Wal laili, demi waktu malam. Wad duha, demi waktu pagi. Allah geumeusumpah. Tapi nyang umum sumpah Allah. Wal asri, demi masa, demi masa, demi jam, demi jam, demi waktu, demi waktu, demi menit, demi menit, demi detik, demi detik nyan Allah bersumpah, "Wal asri, innal insana lafi khusrin." Sesungguhnya manusia dalam keadaan, Allah ngon watèe geumeusumpah. Meunyoe meunan meuseumeunét geutanyoe hana ya laba. Na deungoe lé? Wahé karu that-that ko. Nyoe talu tu dakwah nyoe talu. Mangat dakwah di Palestina nyoe lagèe. Idéh teungoh muprang ngon Israel, idéh deungoe dakwah idéh hana prang neu karu geuh. Nyang ho keuneuk jak lom ureueng. Nyang gura nyang trok-trok laju, nyang ka trok ka geujak woe lom. Buka. Aci deungoe. Meunyoe meunan Allah meusumpah ngon watèe, tanyoe hana tu'oh pakai watèe. Hai. Ureueng inong ngon ureueng agam soe leubeh luwah watèe? Apa lom lom? Nyoe taba aneuk miet nyoe. Ngeumpat dah itu. Ka trek keudeh ngat lom keudeh. Lalu lom. Kai meudawa. Latu-latu lom bak jaroe. kamoe nyan aneuk meutuah. Takeh meudoa sigoe, tak lé geutung lé Allah. Kujra, kujra. Neubeuet jaroe mandum. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi ya Allah ngon beureukat buleuen Ramadhan, ubena aneuk miet nyoe ya Allah nyang karu nyoe beuteungeut keu mandum. Buka. Hai, ureueng inong ngon ureueng agam soe luwah watèe? Ha? Pane na kon sadum. Ya kan? Hai kali tapeugah siuroe simalam 24. Meunyoe meunan ureueng inong ngon ureueng agam sadum watèe, tabloe jeuem keu sadum di dalam. Tapi meunoe bèk salah. Watèe sadum, meunyoe keuhi luwah, luwah that watèe tanyoe inong jinoe. Pakon, saban lagèe tanyoe meunoe. Neupeugöt kama lam rumoh 3 meter siteungoh kali 4. Ka. 3 meter siteungoh kali 4 kama rumoh. Neupeuduek di teumpat éh saboh. Leumari saboh. Alèh nyan keunan bak kaca lô-lô droe nyang putai kheun toilet. Ah, oh, toilet, toilet. Toilet jujur. Ka. Ah, tabloe kaca toilet saboh. Oh, toilet hai tapi. Ka. Ah, pokok jih kaca lô-lô droe. Ah, neupeuduek teumpat éh blah rat noe. Alèh nyan leumari sinoe. Nyoe tu bak kaca lô droe tanyoe. Ka. Na meupeuet buleuen lagèe nyan, aci neutuka. Neutuka, neucok leumari, neupeuduek bak teumpat éh nyan. Neucok teumpat éh, neupinah keudéh. Neugésé teuk kaca lhôh droe keunoe, na meuhi luwah kama. Meuhi. Nyan takheun nyan meunoe sampah barokon taseumayang lalu kiek leumari keunan ya. Meuhi luwah. Lôn tanyong kama na rayeuk keudroe. Hana, kama teutap biasa 3 meter siteungoh kali 4. Man hi luwah, ya. Ya, meunan. Jadi, ureueng inong ngon ureueng agam watèe sadum, tapi hi luwah droe ureueng inong. Pakon kamoe agam hi seumpet that watèe? Kamoe agam sibok ngon mita sibok ureueng agam bak buet brat hinan meusapat kamoe agam. Bak mita raseuki maka na resiko. Rayeuk raseuki, rayeuk aci neukalon bak nyang meuresiko rayeuk. Hai. Dub na luwah blang di simpang lhèe nyoe. Kok luwah blang taloe jalan troh u langkahan blang mandum-mandum. Na tom neu-eu ureueng inong tulak moto meu-eu. Hana. Dub na luwah sawét lawét nyoe, na tom neukalon ureueng inong gulam boh sawét. Hana. Hana geuh brat-brat buet kamoe agam. Dub na luwah ureueng pula u dum, na tom neukalon ureueng inong ék u. Hana. Luwah that laôt Tuhan, meuribèe ureueng lam laôt, na ureueng inong jeuet keu pawang. Hana. Cukôp jai moto bak jalan, meuribèe moto bak jalan. Bak tanyoe ilèe bèk tapeugah u Jakarta, u Medan. Na tom neu ureueng inong jeuet keu supir. Hana langka keucuali moto pribadi, kan? Supir moto sewa na tom ureueng inong? Hana. Meunyoe meunan bak nyang rayeuk resiko, hinan kamoe agam. Tapi ci neukalon teuh. Ci neu ureueng inong. Malam nyoe bak dakwah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak dayah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Ho-ho nyang taeu mandum ramé ureueng inong. Lam peunjara soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ah, di jika kamoe laju. Ban tapeuriksa lam peunjara, droeneuh pakon, Pak? Lôn korupsi, Teungku. Peue jeuet neukorupsi? Aga banyan mak aneuk miet ilakèe moto barô, padahai uroe nyan Teungku nyoe kayue bloe Alphard. Barokon cit ngon Al-Fatihah, tapi. Bak lheueh lôn bloe nyan hana trép, kai tamong KPK, api kheun KPK, kai ramah lôn, Teungku. Tatanyong sidroe teuk, droeneuh pakon keunoe, ilôn meukat sabé, Teungku. Ma peue jeuet meukat sabé, mak aneuk miet lagèe abah nyan Teungku ilakèe HP nyang na gamba boh apul di likot, iPhone. Padahai ureueng jih ka lheueh bloe awai han itong ipeugah na lagak kon boh apul, boh tutu ipeugah. Bak bloe iPhone nyan Teungku ka keuh lôn meukat sabé. Droeneuh pakon, ilôn tuan lôn cue sawét Teungku. Pakon neucue sawét, mak aneuk miet ka ilakèe gleueng barô. Meunyoe meunan bak nyang rayeuk risiko hinan kamoe agam. Ureueng inong na buet neukalon ureueng inong. Uroe nyoe meunyoe taeu uroe nyoe mudah that udeb ureueng inong ka. Jameun kan, nyoe lôn ceurita jameun leubeh. Ha, tu masalah puasa poh 12 dah peugah. Ka? Aci neu jameun tanyoe inong, sibok tanyoe inong jameun, nyoe sibok that ureueng inong awai. Ureueng inong awai, 4.30 jameun ka geubeudôh. 4.30, meunyoe puasa poh 3 malam ka beudôh tagun sawo. Itanyoe jameun adak kon tagun sawo, 4.30 ka tabeudôh jameun. Beudôh keureutak keureutuk, keureutak keureutuk laju i rumoh, alèh nyan magun. Ban tajak bak dapu teungku. Meunyoe jinoe ban tajak bak dapu, ban taweng kompor, tum, bum, hu apui. Nya, meunyoe jameun tum, nyan triang teungoh tawiet. Ha, wiet triang jameun pudeb apui dapu, keu ieng manyang. Nyoe awai roh jih, mantong mak-mak geutanyoe. Nyan bak pudeb apui siteungoh jeuem hana udeb. Kayèe-kayèe bulut tukoe u bali toh ujeuen. Tapudeb inan minyeuk gah kabeh siteungoh kaca hana udeb. Plastik tateut pih hana udeb. Tadudoe hana tatu'oh meupudeb apui tatreun uyueb nyang na silop ayah hai. Silop lakoe, teusilop swallow takoh sikhan bak sikhan, teut dudoe udeb. Mangkana apui bacut, nyang apui nyan tameudeb-udeb, puhu apui. Dang pruh teuk. Bak tapruh nyan. Nyan keuh nyan buet tiep-tiep uroe ureueng inong awai. Teungoh geupruh nyan angén pih dua ho teubiet. Rab ateueh pih teubiet, rab yub pih crat cret, crat cret, crat cret. Nyang keujeuet jameun teuh ureueng inong jareueng lagak-lagak awai. Teuh babah tincu meunan. Nyang bèk tapeuriksa rab yub kadang cit ka teusuet. Jameun hék. Nan deungoe lé. Payah ka ceurita nyoe lé, mahang keumahan. Angka. Meunyoe meunan cit neukalon jameun awai uroe jih. Ya, peuduek kupi tagun bu jameun kôb hék, kôb jula ka. Watèe ka teubiet mata uroe, cok ija peusapat ya arah. Ya, pasoe layan peuplueng bak meulasah. Bak meulasah jameun na pumpa meunoe, na teuingat nyoe pumpa kocok? Ha, geujubrong, geujubrong. Inan meuhintu-hintu lagèe ureueng jeuet teubèe. Itanyoe nyang di simpang lhèe keunoe bak binéh krueng nyan, binéh halu keunan. Peuduek ija arah bruh, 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 keunong luweue li lakoe teuh. I lakoe keureuja bengkel. I luweue li nyan teudagroh, teusuet gukèe-gukèe. I luweue li nyang meutuwah nyan pih han gleh-gleh. Meunyoe tatiek lam kulam eungkôt, maté eungkôt pih nyan. Rupanya ka tacok, puam, tapéh bak binéh, keu alu na bapeuen, puam, puam, puam. Trok bak rok dalam inan, boh sabon péh. Teungoh tapéh nyan ka ipo rok dalam lam krueng keudeh. Rupanya dudoe, "Ya Allah, rok dalam barô, ya Allah, paki." Ka tagrob geutanyoe tacok rok. Bak tapeuseulamat rok, ka hana seulamat ureueng po rok. Jadi, rok ka meusangkot inan geutiek geuh nyan, kai ho watèe lhok limong keudeh. Nyan meunan, jameun hék. Alèh nyan lheueh taseumurah poh 12.30, poh 12 kadang barô lheueh. Puwoe cok adèe ija. Pat ta-adèe bak pageue droe. Nyang hana pageue talhat bak pageue gob. Nyang toe ngon meuseujid ngon meulasah bak pageue meulasah nyan. Inan ju meulhat-lhat mandum. Nyang habéh gura trok bak rok dalam inan geulhat. Na i luweue kolor lom. I luweue kolor rata lam peuruwoe jameun. Ubé raya ka i luweue nyan. Jeuet peugah keulayang aneuk miet. Teuta ruhueng lhèe boh. Wie uneuen, wie uneuen na ruhueng bak teungoh pih na. Ingat, sang nyoe bajèe dalam, kon rok dalam. Lhat bak pageue meulasah. Teuijak ureueng jipike peue ata Teungku Imum, peue ata Teungku Bileue, rupanya ata ureueng sagoe meulasah keunan geujak lhat. Poh 12.30 barô lheueh ta-adèe ija. Alèh nyan ka tamagun lom jameun. Ci neu-eu tanyoe jameun kok hék, magun lom. Nyan ban tamagun jula lom nyoe ka laén menu han saban ngon bunoe beungoh. Nyoe ka kuah leumak teuma. Ah, ka péh asam. Tapéh asam jameun ngon batèe mupéh, mantong manual gohlom metik. Péh asam. Teukeunong campli kléng lagèe tapéh situ han céh-céh. Payah tandram ngon ie su'uem ilèe barô céh. Teukeunong kunyét lagèe tapéh silop swallow pleue-pleue. Teukeunong boh tomat han tatu'oh meupeugöt pih. Teuh-brat tasintop ipoh laén. Teududoe payah tacok boh tomat tapeuduek taték-ték. Ha, barô takheun ho ka lheueh jak lom. Asam teuh tapéh jak ukeue mandum. Teududoe takheun bak asam, "Atra u likot," han jiatra. Payah takuet ngon jaroe pak lé u likot, tapi asam nyan teuh tapéh ukeue lé lom ija. Hana igoe atra. Teududoe takuet asam-asam pam lam beulangong, ho ka lheueh jak lom. Ah, ingat keu Allah, ya Allah, ya Tuhanku, ka hana santan. Ka tapuli u lom. Teuh tapuli u, tapuli u, ka taku u, taduek ateueh geulungku, teuh meujungkat-jungkat lagèe awak Arab di unta. Jameun. Teuh dudoe teuramah santan, ukèe teuh ka abéh teusuet mandum. Teuh ta ukèe buet tajak u blang lom. Nyoe ukèe ka abéh itam, na nyang ka teusuet ukèe. Ya Allah, ya Rabbi, teuh ta eu boh lungku ukèe ka lagèe asam sunti. Teuh dudoe ka taramah santan. Ié bak jaroe nyang santan nyang teungoh geuramah. Teungoh geuramah geupeuek lé keureumeuk keudéh u luwa. Rupanya teungoh geuramah-ramah nyan ka gatai ulèe. Teuh gatai ulèe roh mubeut meunoe santan-santan bak jaroe, rang ikheun santan rak singkèe. Keudéh lam beulangong ijak. Mangkiban aneuk pinah ka hana mungken. Beudôh lakoe pajoh lé lakoe. Teuh geukheun lé lakoe, peurumoh lôn meunyoe magun payah li singkèe. Kiban han tali singkèe ka lheueh tajép. Meunyoe taingat nyan, han tapajoh sapeue pih na. Teuh jaroe, ya Allah, bangkung, nang kudé buta lom. Jameun hék that geutanyoe inong. Ya, neukalon. Abéh nyan ka tapeuduek ie ka lakèe kupi lakoe teuh. Meunyoe meunan sabé-sabé lam sibok jameun. Uroe nyoe na lam? Hana lé. Hukôm mangat ka ureueng inong uroe nyoe. Ban geujak bak kompor, ban geuwéng thum bum bu apui. Alèh nyan geumagun uroe nyoe pih asam ka na blender. Tinggai cok culok lam blender, tinggai kheun bak blender meunyoe hana. Apa lo ya Allah. Satu. Kiban cara ada beugak, lhèe macam tu. Ka? Jinoe ka lheueh tapasoe lam blender. Ka jeuet meunan ju tadi. Ban tapasoe lam blender, takheun bak blender. Nyang meunyoe hana cèh, kupeucèh kah. Nyo kan? Mangat that. Peuduek bu jameun lhèe goe siuroe tapeuduek bu. Uroe nyoe sigoe peuduek lhèe uroe. Pajoh-pajoh mantong. Tinggai lheueh tarah breueh culok lam yong ma, peugah bak yong ma, nyoe ka tagun beuseb keu yong yah keuh. Nyang peusu'um ie ka na dispenser, nyang péh ka na blender, nyang tagun bu ka na yong ma, nyang pot angén ka na kipah angén. Mangat that, seumeurah uroe nyoe peusapat ija tiek lam mesin cuci, geureubang-geureubum jih inan tanyoe ngon teupeu pih tinggai khém-khém. Puta tugaih tanyoe inong uroe nyoe. Tugaih tanyoe inong puta. Hana sapeue pih meunyoe lakoe teuh na péng tinggai taduek-duek taboh-boh gincu keudroe teuh. Ha? Boh gincu sugoe lé ôk tanyoe. Ha, pudeb lé TikTok joget-joget keudroe na. Teumeunak, teumeunak meunyoe na leubeh bacut. Ha, beuleukui ya teumeunak. Ya, teumeunak, teumeunak, teunak lakoe gob, teunak inong gob, peue nyang meurumpok, nyang keu nyang tugaih tanyoe. Ya, ci tanyong keu bak tanyoe uroe nyoe, watèe nyang cukôp luwah keu ureueng inong awak. Ci tanyong bak droe maséng-maséng, ci jaweueb. Nyang umu 30 malam nyoe, nyang umu 40, nyang umu 50. Aci tanyong, na tamat Quran 10 thon sigoe? 10 thon. Igob na nyang sigoe minggu sigoe tamat Quran. Ureueng laén na nyang sibuleuen sigoe tamat Quran. Na nyang sithon sigoe tamat Quran. Itanyoe bèk sithon, 10 thon sigoe mantong. Meunyoe na umu 50, limong goe tamat Quran. Na tamat Quran nyoe dub na? Jaweueb keudroe. Beutôi lé ureueng inong? Na, Teungku. Kiban cara tamat? Lôn mat hinoe, lôn pinah keudeh. Meunyoe meunan ci neukalon teuboh watèe, maka ureueng nyang saleh, ureueng nyang tu'oh pakèk watèe. Saboh. Nyang keudua, na ureueng salah. Nyoe na teuingat awai nyang taceurita bunoe. Ureueng saleh, ureueng salah, ureueng saloh. Ureueng nyang salah, nan tutoe ureueng salah. Tinggai seumayang salah meuhan? Salah. Tinggai seumayang salah, tapi beuneuteupeu tinggai seumayang kon punca salah. Nyoe gawat bang lé. Nyoe na teungku nyang ka pikeran, nyang ka meuramah sang teungku nyang ibuat. Ci deungoe lé babit. Tinggai puasa dosa rayeuk. Tapi beuneuteupeu tinggai puasa kon punca salah. Buka aurat dosa rayeuk, tapi buka aurat kon punca salah. Meukat sabu-sabu salah, tapi kon punca salah. Meu'en chip salah, tapi kon punca salah. Nan teupat punca salah. Hai, punca dasar salah nan teupat. Tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet dosa nyan keuh bak tinggai beuet nyan hinan phon punca salah. Sidroe ureuëng geuseumayang hana pre-pre, hana geubeuet, hanjeuet pakai seumayang nyan. Maka hinan keuh, pakon imeukat sabu-sabu, hana ibeuet. Pakon imeu'en chip, hana ibeuet. Na ibeuet teungku, hana beutôi ibeuet. Nyang keuh inan bak tinggai beuet nyan mandum punca salah. Nyang keujeuet hana peue bangga teuh aneuk teuh hana tinggai seumayang. Aneuk tanyoe seumayang hana tinggai-tinggai, tapi hana jak beuet, meuramah teuh. Nyang keujeuet ladôm na ureuëng meunoe kan? Geupeuturi bak kamoe teungku-teungku nyang dakwah-dakwah nyoe kan? Di kamoe ka rata rumoh gob meujak. Jak pajoh khauri, tanyoe keunan rumoh nyang hana tupat lé keunan, tong salah. Ladôm inoe ka lawét nyoe. Teungoh takhauri ka ipoto, teungoh pajoh khauri ipoto, ilong kan bu-bu han meurasa. Teungoh tapajoh bu ipoto. Ipeugah bak tanyoe teungku bék malée-malée, teungku ban tacok, jak oh bacut plang ipoto, beko-beko teumeunan teuh. Teungoh tahah babah watée nyan ipoto, ka ipeuék bak Facebook. Meunyan jan takue teungoh meuputéh keudeh plang ipoto, ipeuék bak IG, ipeuék bak TikTok, ipike teungku meuputéh takue. Hana tu'oh beupeugét, ladôm na ureuëng inong, geukheun nyoe teungku putôh keuluwarga, sigoe hawa teungku dong keuluwarga jeuet. Tadong nyang ka ipoto, rupanya tudoh lewat aneuk dara geusaboh. Geupeuturi bak teungku, "Teungku, nyan sinyak lôn teungku." Umu 23 ka teungku, 2000 lahé teungku. Nyan teungku meutuwah cukôp lupi até lôn, cukôp seunang lôn nyan saboh teungku. Pakon? Iéh malam hai teungku hana isuet jilbab. Iéh ipakai jilbab. Alah hai teungku meutuwah lôn peugah bak droeneuh seumayang teungku poh 4 ka ipeudeuh teungku seumayang tahajud. Hai lheueh nyan iduek teungku ibeuet Yasin malam. Ipreh seumayang sunat fajar teungku. Hai lheueh nyan seumayang suboh teungku. Lheueh suboh hana iéh lé hai teungku, oi seumayang duha. Ipuasa hai teungku meutuwah cukôp jumôt ipuasa. Igob Senin Hamèh ipuasa, jih Rabu Seulasa ipuasa. Pat ibeuet? Hana jak beuet teungku tamat SMP, roh jih lôn jak jok laju keudeh bak kak, yue Banda tamat SMA, yue kuliah teungku. Hana jak u dayah. Hana teungku. Neujak lét ma neujak. Hanjeuet pakai seumayang. Neupatéh wan. Neupatéh seumayang ureuëng hana beuet hanjeuet pakai. Lôn buktikan. Aci neukalon beuh. Aci neueu nyoe. Untuk meunyoe kon neupeugah heran tu. Ka. Aci neueu seumayang tanyoe hana beuet hanjeuet pakai. Hai. Watée talop kitab dari Matan Takrib nyang peurtama siap, watée taneuk beuet kitab rayeuk, peue bab peurtama meurumpok? Lam kitab peue bab meurumpok? Bab nyang peurtama peue bab? Babut taharah, peue taharah. Meusuci. Lheueh taharah barô salat, barô kitabus salat. Keupeue awai taharah meusuci? Rupanya teugantung seumayang bak meunyoe hana beutôi meusuci, hana beutôi aci neueu. Itanyoe ié najih taturi, peue ié najih, ié nyang rhot najih u dalam ié nyan, nyang ié nyan hana trok dua kulah, ié niet. Nyan tateupeue, tapi bak peubuet niet that ureuëng nyang teupeue. Contoh, bék karu nyan, bék karu, hai, aduh. Ka iem ju geude na, ka lôn doa bunoe, pakon doa lôn hana itong. Ka, sini kalon, hai mi. Tapiôh bak galon, tapiôh bak bak meusuci, lam rumoh geutanyoe. Nyan lam rumoh geutanyoe uroe nyoe ka rumoh raya na kama manoe di dalam, ka nyo? Lam kama manoe ka na kulah. Ladôm teungku citong lé, tong ubeuet nyan, bak peuduek ié dalam. Nyan ié nyan hana trok dua kulah. Lam kama manoe udeb lampu, na cicak, na binatang maté. Ié sikhan di dalam kok niet ié, meurot ék cicak u dalam. Nya watée rhot ék cicak lam ié nyan, ié nyan peue ié? Ié najis. Tapi tanyoe na eu-eu tanyoe? Hana. Meunan tamong lam kama manoe siap, lheueh toh ék laju crông laju adak ié dua neuk, padahai ié dalam ka itam keudeh. Crông laju rhah ék. Nyan ngon ié najih tarah na. Najih, ék suci. Daripada teuarah ngon ié nyan leubeh gét tacok gayông, tatoh ié lam gayông. Neutoh ju ié buleue, lheueh nyan teuhabéh ék, neucok ié, neurah ék, saban hukôm. Ngon najih, tarah najih, ka saboh. Nyan, gara-gara hana tatoh taharah. Nyoe lakée meu'ah cuntoh keu kamoe tuha. Ureuëng tuha-tuha nyoe kamoe agam ilée, droeneuh inong hom teuh. Beudôh ya tong ié, lagée cuntoh WC nyoe kan, di dalam nyan na ureuëng pat dong ureuëng agam trok mupeuet. Seubeunarnya watée tatoh ié ku, geutanyoe watée ka abéh ié nyan bak geutanyoe na sunat berdehem-dehem. Na doa berdehem-dehem. Geuyue geureuhem, watée ka abéh ié tageureuhem. Geuyue tran bacut. Maka na ureuëng agam kadang-kadang teugeutôi sampai Tapike peue keuneuk meuninggai geulawé thé. Rupanya kan nyang keu geuhnyan nyang beutôi. Keupeue geuyue geureuhem-geureuhem ngon abéh teubiet ié. Ban ka abéh mandum ka lheueh tatran tageureuhem-geureuhem, barô tacok ié tarah. Tapi teunyata geutanyoe na nyang model meunan ku. Geucré geutoh siap ipiôh geucok ié beuram geurak. Abéh ju luwa teungku dudoe rupanya kuk batuk. Cré iteubiet BO teuh. Nyan ngon iteubiet BO teuh nyan beudôh jak seumayang. Ék sah seumayang. Ka meuramah bak nyan. Meunyoe taceurita keu meusuci cukôp le teungku hana paih meusuci. Tanyoe inong kadang-kadang keu haba nyang geupuwoe eungkôt lé lakoe hana beutôi bak tapeusuci. Watée hana beutôi bak tapeusuci, tatagun pajoh najih ramé-ramé. Watée geupuwoe ata haleuek bak pajoh ka ata hareuem. Hana geutuoh cara kiban cara peusuci, leubeh-leubeh lawét nyoe ka na meusén cuci. Entai keunong ié aneuk miet siap geucok ija-ija geupeusapat ngon ija laén. Pasoe ié u dalam ikapuk-kapuk ju keudroe, teududoe buka itreun ié keudeh, nyoe mantong najih, geutôb lom geuboh ié lom, iputa-puta lom keudroe. Teududoe boh molto ya adèe teungku. Bèe wangi-wangi tapi meunan seumayang ngon ija meunajih ka meuramah. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, bak meusuci hana beutôi, han geutueng seumayang. Nyang keudua, beutôi meusuci hana beutôi tông aurat. Kôb jai hana beutôi bak tông aurat. Nyang kamoe agam, nyoe lakée meu'ah, ci neueu lakoe neuh, aneuk neuh nyang teumbon-teumbon bacut. Nyang teumbon, hana nyang pijot. Nyang teumbon ladôm geuseumayang geutem. Bajée-bajée oblong geusôk, bajée bulat takue. Bajée nyan éh keurieng bajée. Keunong iluweue-luweue li, gobnyan teumbon. Entai geurukuk, Allahu Akbar. Ban geurukuk, bajée meutarek u ateueh. Siap ijak bajée keunoe. Iluweue atra u likot. Punggong raya. Ka deuh keurieng lé phon. Geusujut, Allahu Akbar, geusujut. Nyang bajée keudeh ju itreun ubak ulée. Iluweue punggong raya ka meutarek, keunong teuôt, siap meutarek keudeh. Iluweue ijak u likot, bajée ijak ukeue. Nyan lueng beko u langét teuh. Abéh nyan meudoa beutôi. Ya Allah, tak eu khusyuk that. Cit awak pukek punggong u langét pun khusyuk. Ya kan? Le keujadian nyan. Aci neueu ureueng kamoe agam nyang tumbon-tumbon. Aneuk miet nyang rah-rah Honda mantong bak-bak dor sumir na tan peurati. Teuduek itikui siap irah punggong Honda, punggong jih teuh. Teuba moto bak bengkel, iga nyang geupeugah punggong moto, di punggong droe geuh, anco barang. Nyan teuta-eu ini meutuang kamoe agam hai meu. Teuta-eu punggong lagée puta langkahan. Irigasi ndang nyoe ju. Keunoe blang udoh cék. Keunoe blang bangwan. Tumpok-tumpok. Nyang jai lôn ka teuh lôn eu meunan rab-rab muta teuh. Tingat lôn, ya Allah, ya Tuhanku. Itanyoe sigoe mantong ta-eu hai ta-eu, paki peurumoh geuh ka muploh thon ék eu. Nyang meusti takira tatanyong bak peurumoh geuh kiban droeneuh. Geuseuôt lé peurumoh, ilôn dukung nyoe jeuet tuka punggong nyan ka jameun udeb lam ié punggong. Lam seumayang pih mantong peuleumah punggong. Rupanya ka teuhah au, beutôi bak meusuci, hana beutôi bak tôb au. Nyan punca salah wak hana beuet. Beutôi bak tôb aurat, hana beutôi bak bacaan lam seumayang. Nyan nyang meuramah lom. Aci neueu hana beutôi bak bacaan. Meusti tabaca Fatihah, untuk meunyoe kon tayong bak gurée laén. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Meunyoe beutôi tabaca. Meunyoe hana beutôi tabaca, meutuléh sad tabaca sin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ngon sin. Cilop kamus, makna siratal keupiting. Biet. Watèe taboh makna ihdinas siratal mustaqim, neutunyok keu kamoe, ya Allah, bieng nyang teupat. Beutôi lé bieng lam ié ma keu awak simpang lhèe. Nyang binéh panté-anté meudoa meunan kah, ka meunan ka meudoa beuteupat. I kamoe mangat cikok watèe meujak-jak. Ngon itina lé bieng ka sép udeb. Meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Qul. Lari kuwang teuh. Qul. Qaf bahasa Aceh. "Qul huwallahu ahad." Katakan Tuhan itu satu. Kaya? Tabeudôh tajak bak Samadiyah ko. Ibu-ibu, ibi kupi, dumpeue, tabaca teuh Samadiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallah. Qul. Ngon ujong lidah takheun kan qul. Qul. Qul huwallahu ahad. Aci kalon bahasa Arab. Akala ya'kulu kul. Kul. Makan bahasa Arab. Maka awak Arab taikheun bak droe, "Tafadhal ya akhi, kul." Silakan wahai saudaraku, makan. Meunyoe roh bak Samadiyah nyan tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Tidak bermakna makanlah Tuhan yang satu. Geu-eu lé malaikat, alah hai limpap. Bui bi kupi bi Tuhan kayue pajoh jahiliyah paléh. Geuteunak cit lé malaikat nyan, awak yue pajoh Tuhan kiban han geuteunak, ka meuramah gara-gara han jeuet teuh Quran. Gara-gara hana tabeuet, taduek antara dua sujud lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nyan meunyoe taboh makna cukôp lagak. "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah. "Warhamni," neusayang keu lôn. "Wajburni," neutôb keusalahan lôn. "Warfa'ni," neuangkat deurajat lôn. "Warzuqni," neubri reuzeuki macam tu kan. Kok lagak makna. Tapi meunyoe salah tabaca, itanyoe meutuléh, "Rabbighfirli warhamni wajburni." Meutuléh wajbur, itanyoe tabaca meunoe, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Wadubur takheun. Aci kalon lam kitab peue makna dubur. Dubur kubul dan dubur. Kubul rot keue, dubur rot likot. Nah, nyan teupeue dubur? Bahasa Aceh jujur. Leubo. Dubur leubo makna. Meunyoe roh lam seumayang nyan takheun, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Rabbighfirli, neupeuamphon lôn, warhamni, neusayang keu lôn, ya Allah, waduburni, neubri leubo keu lôn saboh teuk. Tuhan, Tuhan, leubo awai na pahle. Kadang kacang-kacang seutrop ilok dalam. Heh? Salah bak tabaca. Meunyoe meunan bèk bangga teuk aneuk ka iseumayang tapi hana ijak beuet, bèk bangga lakoe neuh hana ijak geujak-jak seumayang tapi hana geujak, hana peue bangga teuk peurumoh hana tinggai seumayang tapi hana i beuet. Meunyoe meunan punca salah hana beuet. Meunyoe meunan mulai malam nyoe geutanyoe simpang lhèe ureueng gampông laén lagèe nyan cit talakèe bak Allah. Beuna beuet. Asai na beuet jak aju. Nyan, droeneuh nyang inong-inong beuna beuet, na beuet ureueng inong simpang lhèe? Nyan, nyan, meunan. Hai Teungku, lôn hék that, Teungku, kujak u blang, Teungku meutuwah hai. U blang pajan nyang na tajak. Sabe-sabe jak u blang kulop tanyoe simpang lhèe, taduek keucuali taweh u Jakarta. Piôh u blang nyoe tanyoe maté, teumantong cit jak u blang-blang Padang Mahsyar. Leubeh luwah lom keudeh. Nyan, meunan. Meunyoe meunan adak tajak jak u blang, hai Teungku, lôn aneuk ubit-ubit that Teungku, meunyoe tapreh rayeuk, pajan rayeuk, meunan keuneuk rayeuk nyan kana laén. Pulang lakoe tina. Meukadang nyang hana lakoe pih na cit aneuk ata cangkok bak gob. Na wifi. Kak, hai Teungku lôn sibok, pajan udeb tanyoe nyang hana sibok. Cit sabe-sabe lam sibok udeb lam donya. Meunyoe meunan tajak aju beuet. Hai Teungku hék that ilôn Teungku, adak hék-hék pih neujak, neuwoe blang neujak laju. Hanjeuet kitab Teungku, bèk neuba kitab, neumè buku neutuléh. Hai Teungku ilôn meukuteumuléh, hanjeuet meuduku, hana neupeuet bèk neumè kitab, bèk neumè buku, neumè bantai. Cok bantai neusak ju lam keunapiet neujak, aju na beuet meulasah, "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam," teugom jaroe cok. Beutôi lé Abi hon jak nyan leuak beuet. Maraya that kitab, Abi, Abi meutuah. Oh, brat, he, lôn uroe nyoe uroe kok tarek, rab beukah ulèe buya, uroe Abi, oh. Lakèe meu'ah, Abi kadang teungeut-teungeut, lôn Abi ka keu lomba bantai-bantai, gèt bak sagoe duek. Taduek ju bak sagoe, keudroe teuh Abi seumeubeuet, tanyoe taseumeuplah. Abi lheueh lhèe ôn kitab, tanyoe lhèe ôn bapeuen meurumpok. Ha, meunan. Meunyoe meunan jak aju. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, yang kedua bunoe, pertama ureueng saleh, kedua ureueng salah, yang keulhèe ureueng saloh. Nyoe ureueng saloh sigoe-goe sapeue? Nyang cit taeu malam nyoe nyang teuh nyoe. Na tu'oh ureueng saloh? Ureueng saloh uroe nyoe taat, singoh ka taun. Teuh geutamong meulasah geuék u meuseujid, teuh geumeuratéb kuboh-kuboh ya bah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Iteubiet mata bang geutreun, geujak ngon tuwalu teuh geuwoe ka ngon mirado. Teuh trok u rumoh, tanyong lé peurumoh, "Soe po silop ka neusôk?" Bang geueu teuh silop. Oh, meutuka. Mirado ngon tuwalu meutuka. Igob biasa meunyoe meutuka, tasaban-saban ngon si tuwalu, ngon tuwalu meutuka, geutanyoe meutuka Honda, kan? Ha, Nmax ngon Nmax meutuka, Vario ngon Vario. Ya, warna meunyoe putéh, sabe-sabe putéh, meunyoe itam, sabe-sabe itam. Meutuka moto Avanza ngon Innova ngon Innova, Pajero ngon Pajero meutuka, Fortuner ngon Fortuner. Tapi meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, pane meutuka nyan? Nyan pelecehan seksual. Ya, ni. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé. Ya, mudah-mudahan geutanyoe malam nyoe beujeuet keu ureueng saleh. Maka geutanyoe malam nyoe tapeugah dakwah dalam rangka tasambut datangnya bulan suci Ramadan. Peue persiapan tanyoe untuk tasambut datang bulan suci Ramadan? Hai. Bèk sampai lagèe mak geutanyoe jameun, nèk geutanyoe jameun. Di nèk geutanyoe jameun nyoe inoe hai, yo kan, ka 3 minggu teuk sagai, karab puasa. Nyan nèk geutanyoe jameun nyoe inoe hai, teungku nyoe, kon inoe hai na. Bak 15 Syakban, nisfu Syakban, nyan kayèe ka meususon yub moh. Rata rumoh nyang meusu jeungki, tak tuk, tak tuk, tak tuk, geutôb teupông. Ya kan? Ban tajak tanyong, "Nèk, peue neupeugah nyan?" "Lôn tôb teupông, hai teungku." "Manjai that kayèe lagèe yub moh." "Keu puasa." "Teuma puasa keupeue kayèe ngon teupông?" "Ngat tapeugah kueh, hai teungku, ngat mangat tamagun." Rupanya gobnyan geusambot puasa reuncana keuneuk meumpeuen. Seunang até puasa reuncana, nyang keujeuet tanyoe lam puasa, makanan nyang hantom na barokon na. Dumpeue na, kulak na, cagruek na, boh meulaka na, boh meuncrot na, boh rom-rom na, boh kolang-kaléng, nyan ka neuk jok. Cit kana lam puasa barokon cit ata bui pajoh, teuntèe puasa ipré bui tamubuet keudéh. Hana ka teupeu-teupeu lam puasa, nyan ban sambot puasa nyoe. Daerah lôn tuan nyang i Tualang Cut, Teungku, buleuen puasa cit keuneuk jak ukeue nyoe ata lôn peugah, sang keusampoe singoh mata gata. Siteungoh 4 hana lé jalan kueh, hana pat dong moto bak binéh jalan. Rata ureueng meukat, ureueng uneuen. Nyan teubiet mandum hana keutunai-tunai ureueng lam lalu tiep gampông teubiet meukat. Peuduek meja laju. Teuta-eu ureueng inong nyang keu watèe nyan tari-tari that ureueng inong. Budak cukôp tubai-tubai, gincu mirah, bulèe keuneng, ya Allah, bebe inong aki raya. Nyang teuh lewat geutanyoe itutoe, "Teungku, piôh, piôh," banda ureueng lagak roh tabloe. Tabong pang tabloe, teudawa rumoh wakrek, tapajoh laén teuglong na mata teuh. Peungaroh ngon lagak hi ka hana mangat kueh rupanya. Ha, itanyoe pih karoh keunan tadong, ya kan? Ha, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kon nyan sambot datang bulan suci, ci deungoe. Sambot buleuen suci Ramadhan saban lagèe geutanyoe jak u tanoh, na tanoh ureueng jak u tanoh suci. Peue ureueng jak u tanoh suci persiapan. Tanyoe jiôh dari tanoh suci. Meunyoe ureueng di haji deh, Teungku, hana payah, hana payah peue? Hana payah beuna harta nyang ngon dapak jeuet geujak. Mai tanyoe empat langkahan nyoe. Itanyoe simpang lhèe, teutaneuh jak u tanoh suci, peue persiapan pertama, harta beuna. Kan beuna péng teuh kan? Nyan harta nyan beusuci. Nyang keudua, até beusuci, jak u tanoh suci. Tuboh beusuci. Nyang keujeuet jameun kan? Ci deungoe jameun. Jameun geujak u tanoh suci rot laôt teungku. Nyang rot laôt jak. 3 buleuen geujak ngon kapai ie jameun pakai layeue, hana meusén. 3 buleuen jak. Ma meunyoe 3 buleuen jak u tanoh suci, maka 3 buleuen woe. 3 buleuen jak, 3 buleuen woe, padum buleuen? Nam, tambah i tanoh suci 40 uroe. Angka 7 buleuen leubeh. Nyang meunyoe hana paih angén teungku, salah palah 8 buleuen barô trok u gampông. Jameun jak tanoh suci. Itanyoe uroe nyoe teungku 8 jeuem. Dari Banda Aceh taék kapai 8 jeuem ka trok i ho Jeddah. 8 jeuem. Ma meunyoe na kapai droe teuh uroe nyoe teungku siuroe simalam cit 24 jeuem, maka dua goe teuma jak haji. Taék ju kapai droe teuh 8 jeuem ka na u tanoh suci, teupajoh-pajoh bu ideh dudoe ka sakét ék. Tajeungeuk-jeungeuk ideh alah hana mangat tu ék ya rab mangat tai simpang lhèe karena na alu bak irigasi nan taduek. Ideh hana meurasa di taduek ék, dia trok bak duek ék ka meunurot meurasa bak teumpat droe teuh. Ya kan? Ladôm lalang naleueng ju meurasa. Ladôm model ék ju pakai pak pu, pak pu duek ék. Meunan meurasa. Mbak meurasa nyan. Ladôm na nyang meurasa lam plastik beutôi lawa gampông kok. Coba keunan, alah han paih ata duek ya rab hana mangat. Meunyoe na kapai droe teuh ungu tagisa lom. Ma 8 jeuem tajak, 8 jeuem tawoe, kan barô 8 tambah 8, 16. Maka na watèe lam 8 jeuem teuh. Lheueh tapajoh-pajoh bu inoe simpang lhèe, apiek rukok wabak, alah bak kujak lam haji ngu dah beurangkat, trok lom. Nyan, meunyoe meunan jinoe 8 jeuem trok u Arab, jameun 8 buleuen. Awai, teugeujak u Arab, nyoe ceurita ureueng awai. Nyan troh keudeh u Arab na terowongan saboh. Na lagèe batèe geupeugah lôb brat nan. Nyan lôb brat nan. Nyan meunyoe hareuta teuh hana beutôi, nyang keuh inan meukumat. Han leupah. Nyan ban awai. Uroe jih meunyoe hareuta hana paih, hana suci, han leupah. Uroe nyoe teungku jak haji lawét nyoe, meutameukat bui inoe pih leupah. Péng-péng korupsi keudeh meucumbak lom. Ya kan? Ya, ni kalian. Cuman pat beda awai ngon jinoe. Jinoe leupah, adak péng hana gèt leupah tajak haji. Tapi hana mabrur. Nak doa mabrur. Mabrur haji geutueng lé Allah. Pat tanda teungku, nyang meunoe tanda. Meusti sidroe ureueng geujak haji, beureukan seumayang nyan peureulèe mantong. Teuguwoe tanoh suci ka meutamah sunat. Nyan na beda. Beureukan di simpang lhèe ngon luweue puntông, meunyoe kamoe agam teuguwoe ka ija krông teubi-teubi. Ka keunong i luweue panyang, nyan tanda mabrur. Beureukan até geubrok nyoe ka gèt. Beureukan kriet putôh bina bulèe kriet. Nyoe lawét nyoe ka gèt akai geubacut, asai geudeungoe puta nyang peureulèe bantuan meubruh ju teusuet. Hana lé kriet, nyan tanda mabrur. Meunyoe hana mabrur, teuguwoe tanoh suci, teungku-teungku haji, luweue-luweue puntông. Keunong silop Swallow, teubuka pintoe moto, crap, treun ngon Swallow, talok takue ubé raya, beuhi Cina bloe ubieng Medan, bacut. Nyan bahwa tanda gaya hana mabrur. Ureueng inong meunyoe mabrur leupah tanoh suci, teuguwoe lagèe abah nyan. Adak jilbab ka panyang-panyang teugeusok. Bak majeulis taklim, bak beuet na geuh nyan. Bak taraweh ngon simalam asai hana halangan geusabe, hana tinggai. Nyan mabrur. Alèh nyan sering baca Quran, sering meuseulaweuet. Nyan tanda geuh nyan haji mabrur, hajah geuh nyan. Tapi na ureueng inong ladôm lagèe nyan. Nyoe lakèe meu'ah kon mandum. Hai, maksud jih kon mandum nyang lagèe nyan kan? Na ureueng inong teungku, lagèe abah nyan péng hana beutôi bak lakoe. Teutrok keudeh ka meuhalangan. 15 uroe halangan. Tapi-tapi meuhalangan. Macam nyoe meuhalangan, jeuet tajak u meuseujid. Sedangkan watèe trok u Arab, cit u meuseujid, tapi-tapi beuna lam Masjidil Haram karena Ka'bah lam meuseujid, sa'i lam meuseujid. Kan dupeue nyan. Tiga nyan halangan 15 uroe, 15 uroe lam hotel geuéh keudroe. Abéh halangan 15 uroe ka trok cirét dilom. Meutamah ngon cirét 15 uroe. Ka abéh haji nyan. Abéh haji-haji bungkôh woe, cok tah woe, i gob laén ipuwoe pahala, teuwoe i gob nyan geupuwoe pempos. Na pempos saboh guni. Teujak i gob itanyong lé ureueng inong laén kiban hajah, alhamdulillah, kok mangat ni, neumeudoa beuleupah keu sigoe teuk. Utoh na kheun, ata awai hana leupah. Brat itanyong lé gob kiban cara tasai hajah, uma kupeugah bak kah. Kumangat ya agak nyan, makanan, kumangat-mangat. Empeuen teuka tinggai cit. Brat itanyong geupeuleumah ciriek kuneng, nyoe ata Arab kubloe ciriek kuneng. Keupeue agak peuleumah nyan bai lôn nibong dua boh Chevrolet na. Brat itanyong lom geujok cilak Arab keu gob sikrek. Nya, nya hajah cit. I hajah meutuah nyan, ya Allah, dan kutai geujak ileue lé jin cukôp geutak geutok ileue nyan sulu barang. Tilok tinggi, ya Allah, dan kutai geujak meucungklet lagèe burông woe bak jrat. I kacamata di blang-blang, bri kaca pion Honda. Aku pasang kawat igoe, ai mi, oh, 12 juta kawat igoe. Igoe nyan 12 juta geupageue babah igoe laén pageue leumpô. Geupasang kawat nyan bèk tamong manok u dalam. Rupanya tapeuriksa ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, mandum u dalam. Nyan. Nyoe kan mandum lôn peugah, artinya kan mandum nyang lagèe, tapi na nyang lagèe nyan tanda. Meunyoe meunan harta hana glé. Nyang keudua, até beuglé. Tanyoe jak u tanoh suci beuglé ha. I tanoh suci nyan peureuseh lagèe di akhirat. Ban taeu gob laén bacut até cit, kareueng watèe. Ban taeu na ureueng batuk, kuk, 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 kuk. Ingat até batuk-batuk, keunoe geujak ya apa ya. Nah, na trek ka batuk droe teuh. Ka lheueh meunan kan? Ya, i tanoh suci. Na ureueng meunoe, mi, ilôn peugah ceurita baroe. Sidroe ureueng inong geuseumayang. Watèe geuseumayang, i sampéng ureueng kulét itam. Awak negro, keunan awak Nigeria, ya. Cukôp brat itam awak nyan, biet itam, itam lé. Teuka-eu kulét ikon tingkat itam nyoe, angoh item kulét. Teuka peurati awak negro nyan nyang na putéh kan, igoe sagai. Itanyoe itam-itam tanyoe ureueng Aceh, tapak teuputéh. Maka geukheun lé ureueng Aceh, ka plueng beuputéh tapak. Nya kan? Geuyue plueng beuputéh ta. Sebab tanyoe adak itam, teuka plueng tapak putéh. Di awak negro nyan, itam-itam tapak. Trok bak tapak itam. Meusti takheun, ka plueng beuputéh tapak, teuka itam tapak. Kok brat itam. Ya. Ilôn na lôn jak dong sampéng awak nyan. Ilôn lôn pike droe lôn itam di gampông. Ipeugah-peugah lé awak nyan, "Droeneuh teungku itam droeneuh." Teuh lôn jak u Arab, lôn dong sampéng awak negro, meulét-lét putéh lôn. Brat jih lôn itam. Ya kan? Tapi idéh laju peugah. Ya, beuna. Jadi rupanya awak negro, iseumayang teuh, ijih mubèe bacut. Mubèe, mubèe khôh nyang teubiet reuôh mubèe khôh. Sidroe ureueng inong watèe geusujut nyan, kareuna jih mubèe, watèe geusujut, geupeugeusé bacut. Geupeugeusé bacut kareuna jih mubèe. Siap geupeugeusé. Rupanya watèe lheueh geuseumayang, watèe geuseumayang lom, geucok tah geupeuduek lom inoe. Geupeuduek tah-tah meunoe bèk toe that ngon jih, ya kan? Ah, rupanya lheueh geuseumayang nyan, mubèe teuk khôh bak idông sabe-sabe bèe khôh. Geubeudôh geuwoe geujak lam bilék, lam bilék bèe khôh, geupi di idông. Geupi sabe bèe khôh. Rupanya mirah boh idông geulagèe boh jambèe meulabu. Kahu boh idông, bèe khôh sabe-sabe. Geuceurita bak sidroe teungku, "Hai teungku, ilôn bèe khôh sabe-sabe bak idông, hana gada-gada ka lheueh lôn rah muka, lôn boh sabon mantong bèe khôh. Pakon teungku?" Geutanyong lé teungku, "Droeneuh peue na salah?" Geuceurita teuh, "Watèe lôn seumayang lam meuseujid, nyang na ureueng nyan mubèe bacut, lôn geusé beuôt, lôn peugeusé beuôt watèe lôn sujut." "Oh, nyang keu nyan salah droe." "Ma kiban cara teungku?" "Ah, beudôh gisa lom tamong lam Masjidil Haram, meulakèe keulayi bak Allah Taala beugadôh bèe." Geubeudôh geujak lom lam Masjidil Haram, geuseumayang sunat dua rakaat. Geuleueng jaroe geumeulakèe bak Allah, "Ya Allah, neupeugadôh bèe khôh, ya Allah, eunteuk malam lôn seumayang tahajud dua rakaat." Lagèe teupinah ju gadôh. Ya, hanjeuet brôk até di. Meunyoe meunan harta beugleh, até beugleh. Ya. Maka nyoe keuh cara tasambot datang bulan suci Ramadan. Harta beugleh. Bèk pajoh harta hana göt. Di antara kelebihan Ramadan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Doa geutueng lé Allah. Dalam puasa geutueng doa. Mang nyang kon puasa teungku, geutueng cit, tapi leubeh bagah, leubeh cepat geutueng doa dalam buleuen puasa. Hai mi eu. Nan deungoe dah. Hai. Allah Taala kan geukheun, "Ud'uni astajib lakum." Kalakée bak lôn, lôn tueng, kheun Allah. Allah Taala na sifeuet malée. Na teupat sifeuet malée Allah? Hai. Nabi Muhammad na sifeuet malée. Bèk ka peugah haba nyan. Nabi Muhammad watée geupeugét nur lé Allah, Nur Muhammad. Watée lé geupeugét Nur Muhammad, geucok Nur Muhammad, geupeuduek lé Allah. Geupeugét ceureumen saboh, ceureumen raya. Watée geupeugét ceureumen raya, geucok Nur Muhammad, geupeuduek dikeue ceureumen. Ban geukalon lé Nabi lam ceureumen droe geulagak that, Nur Muhammad ikalon droe lagak that, puam pantak. Pantak Nur Muhammad hai mi meuploh ribée thon. Pakon pantak? Malée, ikalon droe lagak that, nyan nur Nabi. Watée ka puléh nyan, nur Nabi sujud di hadapan Allah, limong goe sujud. Nyang keujeuet geupeuwajéb seumayang siuroe simalam limong boh watée. Dudoe meutot-tot Nur Muhammad. Watée meutot-tot Nur Muhammad iteubiet reuôh, nyan bak reuôh nur nyan geupeugét syeuruga, geupeugét nuraka, geupeugét langét, geupeugét bumoe, mata uroe, buleuen, trok bak geutanyoe. Nyan keuh jeuet bak reuôh Nur Muhammad nyan. Maka ceureumen nyang raya nyan geuboh nan lam kitab ceureumen haya. Peue haya? Malée. Maka neukheun lé Nabi, "Al-haya'u minal iman." Malu seubahagian daripada iman. Keu tanda ureuëng geuneuk cabot iman, geupinah malée Tuhan. Ureuëng bak watée hana malée, nyan tanda ureuëng nyan watée maté geuneuk cabot iman. Binatang na malée. Neucok leumo saboh di Simpang Lhée, neupeuék bak moto neubu neuba u Panton. Leumo-leumo inong. Na tom tingat leumo nyoe u Panton geuneuk ba, meurok dalam teutab. Na tingat leumo? Hana. Pakon hana tingat bak leumo? Bak leumo hana iman. Ureuëng kafé meulhon na malée? Hana. Pakon hana malée kafé? Hana iman. Meunyoe meunan tanyoe ureuëng Islam, bak watée ka geupinah malée bacut-bacut di Tuhan. Hana malée buka aurat. Hana malée teuh hana jak beuet. Hana malée teuh desya tapeubuet desya. Nyan tanda-tanda maté geuneuk cabot iman. Na deungoe? Nabi Muhammad hai mi, bak saboh uroe Nabi neujak ngon sahabat lam padang pasir. Teungoh neujak-jak ipot angén. Brum, ipot angén, teuga ipot angén, meusilak ija krong Nabi. Ija Nabi meusilak, bram meusilak ija Nabi. Watée meusilak ija teungku deuh boh beutek. Sahabat ureuëng agam meulikot. Ban meusilak ija Nabi deuh boh beutek, Nabi malée teungku hu muka. Malée Nabi hu muka, padahai nyang kalon ureuëng agam deuh boh beutek Nabi malée. Itanyoe Simpang Lhée kon boh beutek, boh cidib deuh. Duek i keudè ngon luweue puntông peuék gaki, teungku abée geuranat-geuranat deuh. Hana malée, khen, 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 khen. Na malée? Hana. 17 Agustus, nyeh bak pineung boh rumoh, ék ramé-ramé. I luweue puntông, i luweue main bola, ék. Watée ék jibloh lé ngon ateueh ulée. Rupanya dudoe mumat bak ngon, bak mumat bak ngon jih pikarot, rupanya urat mandum. Meutarek i luweue jih. Bru, meusuet i luweue lakoe ramé, ipoto lé ka. Teuta ék pineung jih, ka ikoh ujong hana lé boh, rupanya bak pineung meutuwah nyan pih sikhan bak ka jibiak boh. Ka pineung nyan deuh. Khém ramé-ramé, i luweue ka teusuet. Khém mandum, na malée, hana malée. Nyan meunyoe meunan teungku, ci neukalon. Allah Taala pih na sifeuet, na tom neudeungoe sifeuet malée bak Tuhan? Nyang ka meurunoe beureukat na tom meurumpok, eh? Aci deungoe nyang ka meurunoe beureukat. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, trok bak mutakallim. Na tom meurumpok sifeuet malée bak Tuhan? Hana kan? Tapi beuneuteupeu Allah Taala paleng raya malée cit. Pat malée Tuhan nan teupat? Watée geutanyoe tameudoa bak Allah. Watée tabeuet jaroe takheun, "Ya Rabb." Ya Allah, nyan Allah geupreh puta talakée. Meusoe seb syarat bak talakée, meunyoe hana geubi lé Allah, Allah malée geuh. Allah meunyoe talakée hana geubi malée, tetapi beuseb syarat. Allah galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Itanyoe teungku hamé takalon ureuëng galak meulakée. Meusi na ureuëng galak meulakée, na galak di dia. Meusi kamoe agam kan? Asai ka trok jih pula iduek i sampéng icukéh, dah kok bak. Ijih ka meujameun ka lagée nyang udeb, dah kok bak. Dah kok bak. Tanyoe tatanda aju asai trok jih. Ban trok jih tareugam ju boh suci kheun toh kok bak uku lantak nyang bak muka. Ha, ék ta ureuëng galak meulakée. Tapi Allah galak geuh keu ureuëng nyang galak meulakée bak lôn keu Tuhan. Ilôn galak keu watée kah meulakée. Lakée ju bak Allah walaupun nyang seucara akai ata hana mungken. Na doa hana mungken, seucara akai hana mungken. Na doa. Hai, tanyoe inong keu tukang magun kan. Teungoh tamagun hana bawang putéh, neujeuet lakée bak Tuhan. Watée hana bawang putéh neujeuet kheun, "Ya Allah, bawang putéh hana." Neujeuet. "Ii, ya Allah Tuhanku, rupanya asam sunti hana." Malée até nyan bak Tuhan kan? Tapi Allah galak geuh. Nyan jeuet peukeuréng ju. Deh hana lapor ju bak Tuhan. "Ih Tuhan, ya Allah, boh kuyuh lom. Ya Allah, ya Rabbi, dira ata." Peugah bak Tuhan, Tuhan galak geuh. Am nyang na lakoe tu paih dah. Tapeugah bak Tuhan, muka di lakoe. "Ya Allah, sira, sira ya Allah." Hana sira. "Ya Allah, kahek dan magun sira na." Mata di lakoe, ieu lakoe ma, hana sira bak Tuhan peugah. Padahai Allah meunan galak. Ya kan? Ya, ni jak lé nak awak. Bèk pakak-pakak gob nak awak ron. Awak Simpang Lhèe nyan awak luwa. Awak Simpang Lhèe hanjeuet woe. Dah deungoe? Awak Simpang Lhèe lheueh undang gob hanjeuet woe. Hana adab nyoe lheueh undang gob jak woe. Hanjeuet woe. Itu jeuet beutimoh ni na hanjeuet woe. Igob kadang meukarat i. Ya, na nyang ka sakét i ka bunoe lagèe depan tu. Nyang geuwoe jak tu i dalam tu. Buka ci deungoe lé. Hai. Lakée bak lôn kheun Allah. Ijih na doa, ci deungoe. Na doa geupeuseugera lé Allah. Na doa geutakhé Tuhan. Na nyang 30 thon barô geutuwoe. Na doa geubalek Tuhan. Na doa nyang hana geutueng Tuhan. Ya, nyang gawat. Na teumpat nyang bagaih geutueng doa. Na watée nyang mustajabah doa. Na babah nyang bagaih geutueng doa bak babah nyan. Ya, ci deungoe na rôh babah tanyoe tu. Hai, teumpat bagaih geutueng doa nan teumpat. Lam Masjidil Haram, bak Ka'bah. Nyan dikeue Ka'bah bagaih geutueng doa lé Allah. Nyang keujeuet nyang golom geutueng doa hinoe jak aju keudeh. Peubloe honda-honda jak aju. Peubloe honda jak aju keudeh, jak umrah-umrah aju. Trok keudeh tadong ikeue Ka'bah nyang keu taklik beuraya, tamupép-pép lom. Hai teungku malée, teungku ngon soe malée. Ngon awak Arab, teungku awak Arab hanjeuet bahasa Aceh. Nyan, nyan bak Ka'bah jimeudoa. Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Jiôh kujak, ya Allah, nyoe kupeugah bak droe, di Simpang Lhèe Lhok Nibong, ya Allah. Keucamatan Langkat, ya Allah. Lôn ka trok keunoe, ya Allah, Tuhanku. Abéh ubé na tanoh ka kutinggai, ya Allah. Nyang peurtama, ya Allah, tanoh anoe. Nyang keudua, tanoh mirah. Alèh nyan Jakarta, tanoh abang. Nyoe barô trok u tanoh suci, ya Allah. Nyoe kupeugah bak droe, ya Allah, Tuhanku. Honda ka kupeubloe gampông. Ka lapor, ka lapor ju aneuk peue Allah droe teuh. Ya Allah, Tuhanku, Honda ka kupeubloe gampông. Neubayeue Honda lôn. Neubayeue, ya Allah, Honda lôn. Tapi, ya Allah, Tuhanku, lôn han kutueng lé Honda nyan. Karena ureueng nyan kupeubloe Honda Jazz. Oh, Honda biasa. Nyoe neubayeue Honda Jazz, ya Allah. Honda Jazz lakée. Tapeubloe Honda Nmax dua boh ban. Tayue bayeue Honda peuet boh. Honda Jazz moto. Oh, nami muda Simpang Lhèe, na awak beukaya. Ci teh peubloe ju peue nyang na jak u tanoh suci di lakée laén. Meunyoe hawa keuneuk ék moto mewah, u tanoh suci jak. Idong hai, udong gua, hai, ka keu ék moto mu nyoe. Beuneukat. Beuneukat keu Allah, bak laén tajeuet keu neukat. Ya, meunan. Jameun dumpeue tajeuet peubloe keu tuan boh saboh cita-cita. Lakée meu'ah, i caleg. Caleg, keuneuk ék-ék caleg ukeue. Na nyang peubloe lampôh-lampôh. Miliaran habéh péng. Bak geupike berhasil, rupanya bak geupike keu kurusi, rupanya ka meurumpok teumpat éh dalam rumoh sakét. Beuhe teulagah trok 2 miliar taboh péng trok ék keu caleg, pakon han beuhe taboh péng 35 juta untuk tajak u tanoh, ya, meunan beuhe. Hok caleg-caleg ka. Cit teh lé lagée nyan. Beurangkat keudeh, keudeh klik mau baeu. Ya Allah, kali nyoe kulewat sigoe. Kulewat, kulewat, ya Allah. Ya, nyoe keuneuk ék, ya Allah, gul, ya Allah, kali nyoe. Suara bulat, ya Allah. Ya, keudeh teumpu bulat suara. Meunyoe inoe Aceh pun dah bulat, dah bulat meusti peugah bulat suara. Mungkin bulat, sente ganju pane lo. Meulai deungon bulat-bulat ya. Habéh baterai ngon bulat sente tu. Bukan, ya, kemah. Jijak keudeh lakée. Lakée bak Allah Taala. Ya, beuna. Harugoe, insya Allah, geutueng doa lé Allah. Meunyoe beuna cit deungoe, nyan teumpat mustajabah doa, dikeue Ka'bah, bak makam Ibrahim, dikeue Multazam, alèh nyan bak Hajar Aswad, nyan hinan teumpat mustajabah doa, alèh nyan lam padang Arafah, bak geutueng doa, nyan teumpat. Lam Masjid Madinah, nyan teumpat mustajabah doa. Ka. Na watée mustajabah doa. Watée bagaih geutueng doa, Tuhan, pajan? Lheueh seumayang. Pajan? Teungoh azan dan antara azan ngon kamat meudoa. Teungoh baca khutubah, teungoh geuduek khatib deungon antara dua khutubah. Nyan meudoa bagaih mustajabah doa. Alèh nyan na babah ureueng nyang bagaih geutueng doa, Tuhan. Soe babah? Doa ureueng chik teuh. Doa ayah teuh. Doa gurée teuh. Doa lakoe teuh. Doa ureueng teuzalimi. Nyan na babah-babah nyang bagaih mustajabah doa. Aci deungoe, na doa bagaih geutueng, Tuhan. Sigeupeusigra, Tuhan. Ujeuen geutat treb ka hana. Saboh uroe geumeudoa sidroe ureueng, "Ya Allah, Teungku, seuuem that, ya Allah, neupeutrön ujeuen keudeh, ya Allah." Tueng geulanteue. Rupanya lheueh geulanteue prang prung, prang prung kilat, brung, jitôh ujeuen. Nyan geukheun doa mustajab, geutueng doa. Na doa 30 thon barô geutueng. Geumeudoa ku awai, 30 thon barô geutueng doa. Man na Teungku, pakon hana na nyang leubeh. Sidroe ureueng inong di Simpang Lhèe, plak mumè geuh, watèe mumè lahé aneuk. Seubeunanya doa ureueng chik keu aneuk ka bagaih geutueng, Tuhan, kan? Watèe lahé ban taeu aneuk agam. "Ya Allah, alhamdulillah, aneuk lôn agam." Ka gusuk-gusuk bak ulèe, takheun, "Ya Allah, Teungku, neubi aneuk lôn beumalem, ya Allah." Ék malem laju. 3 minggu ék malem. Sithon, 2 thon. Rupanya Teungku pajan barô malem. Umu 6 thon dia jok bak sikula SD, 6 thon, 12 thon, ka umu 12 thon. Rupanya tapeutamat SMP lom nyan aneuk meutuah nyan. Umu 15. 15 thon umu dia jok keudeh u Lueng Angén, u Lueng Angén keunan. Atau dia jok keudeh u Blang Bladeh. Ya, atau Samalanga. Ideh 15 thon ibeuet, padum ka umu? 30. 30 thon, meuninggai ayah. Pluek meuninggai ayah inoe Simpang Lhèe. Kawoe aneuk ayah, ka geutinggai ayah aneuk tu. Iwoe aneuk meutuah nyan. Ban troh keunoe icok ayah itu manoe. Itu manoe ayah ipeugah ya. Watèe treun lam kubu awai jih treun. Itreun ipreh ya, bismillahi millati wa ala rasulillah. Ipreh ya lam kubu. Ipeutreun ya lam kubu, iron tanoh. Iduek aneuk ipeuteulekin ya. Untuk malam samadiyah, ipimpin samadiyah. Alèh nyan seumayang suboh jih dang imum. Rupanya aneuk jih saleuh u dayah ipeugöt balèe ka iseumeubeuet ka malem aneuk meutuah nyan. Pajan barô malem? Umu 30 thon. Pakon 30 thon? Doa mak jameun watèe ban lahé jih. Ya, 30 thon barô geutueng doa, doa. Ka. Padum boh ka? Na doa bagaih geutueng. Na doa nyang geutakhé sampoe trok 30 thon. Na doa geubalek, Tuhan. Nyan cukup gawat. Doa geubalek, Teungku. Kiban geubalek doa, Tuhan? Sidroe ureueng geumeudoa beukaya. Geubaca doa, doa kaya. Nyan tu'oh doa kaya. Lôn peurunoe. Nyang gasien-gasien ci tunyok jaroe. Doa kaya, Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnini. Allahumma ya Ghani, wahai yang maha kaya, Ghaniyun kaya. Allahumma ya Ghani, wahai yang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn, ya Allah. Na sidroe ureueng lam meulasah meudoa, Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnini, ya Allah, neupeukaya lôn. Al-Fatihah. Ban geutreun ka gadôh silop. Oh, kalét ku geusilop bang gubloe. Tiga baru kusok gata. Geujeungok itangen, itangen ka icok igob. Tinggai geuh, ya Allah, kuat bloe silop laén, geuwoe u rumoh geujeungok lam geureupông manok. Emang bau maté manok. Hei, dikém geuh ka geulet ku doa-doa kaya peue nyang na bri kèe. Rupanya karena gobnyan héh dikém saba gobnyan, "Alah, ya Allah, cit ka dinoe naseb lôn, ya Allah," héh dikém geuh. Karena gobnyan saba, geujanji Tuhan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah ngon ureueng saba. Watèe Allah ngon ureueng saba, nyan keuh gobnyan singoh pajan di akhirat geucok lé Allah, geupeulôp lam syeuruga. Nyan watèe lôp lam syeuruga, nyan ka kaya. Rupanya gasien di donya kaya, di donya geutuka doa, doa. Ya, beuna. Nyang keujeuet kana ikheun lé awaknyan kan. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Geubi pangkat ngon jabatan, ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Rupanya na ureueng han geubi duek keunan Tuhan. Sidroe pak geuchik, geuék keu caleg. Geuék keu caleg. Rupanya rata geujak lhai gamba, habéh bak pintoe meulasah, bak kuburan geulhai. Han lewat. Watèe han lewat, teuduek geutumpang ulèe, oh Tuhan. Dua neuk talo, ya Allah. Dua neuk talo cukôp sakét. Dua neuk, dua neuk suara talo. Péng, 2 miliar habéh. Oh Tuhan, peue jeuet meunan? Rupanya bak Allah leubeh gèt gobnyan bèk ék. Geuteupeue Tuhan, meunyoe ka duek kah keudéh, rila. Meunyoe meunan kah bah i gampông, karena kah i gampông jeuet keu geuchik, lheueh meuseujid gara-gara kah. Gara-gara droeneuh gèt dayah i gampông. Gara-gara droe masyarakat hana karu i gampông. That trép ka neuduek keu geuchik, gèt hinan, hinan duek keu Tuhan. Oke deh. Nyoe na geuchik nyang keuneuk ék, ka paku. Nyang lôn keumeung peugah meunan kadang-kadang. Atau na bak Tuhan cit leubeh gèt keudéh. Leubeh gèt. I Langkahan beuna ureueng lewat u Banda Aceh sidroe. Meunyoe hana meujan gèt Langkahan nyoe kan lé jameun ancô jalan. Meunan-meunan jak kah keudéh. Hidéh yok-yok keurusi, hidéh kok meja, lungkop meja limpat nyan sigoe. Allah pun kalau. Peulewat. Ya, tapeulewat nyan. Meunan tapeulewat nyan, buam hidéh, meuapui bara. Meunyoe hana kapeugah Langkahan, hana kuwoe lé Langkahan. Rupanya meupeugah Langkahan. Atau meuhana dipeugah, lé hana kuwoe lé Banda Aceh. Meunan beutôi. Hana kuwoe peugah beutôi, bukan leubeh nyan beutôi. Jadi mandum ka lheueh geuatô lé Allah. Tayong nyoe ka tadong rana hana susah udép. Ya, nah. Jadi tapuwoe cinta bak doa bunoe. Doa geubalek lé Tuhan. Teuh tapeubuet tanyoe bunoe pakon han jeuet. Rupanya geupeugah Tuhan na leubeh gèt. Ya, meunan kan? Sidroe ureueng inong reuncana keu si agam nyan taneuk meukawen. Geupeutaba lé mak teuh. Hai inong bèk katem ngon si agam. Ulôn mak teutak ngak bang nyak di lôn mak. Hai inong hai, pak ureueng beuet. Ulôn mak hana selera. Nyang beuet jih ngon ija krong mak. Ulôn, lôn galak ku nyang usok iluweue li, nyang that lé ija krong jih hana barang lé. Bukai lé apa? Astagfirullahaladzim. Dah salah lôn. Apa wajib apa? Hai, maksud jih barang nyan keunan barang-barang, barang bangunan nyang lupu na, kan? Itanyoe beungon agam nyan. Rupanya meunan keuneuk meukawen, puang mipok lé moto. Ka maté agam nyan. Atau siap na keuneuk, ka keuneuk pesta, krum iramah si agam nyan. Sabu-sabu ipuang. Klik inong ubé raya, "Ya Allah, pakon lagèe nyoe, ya Allah, nasib lôn. Nyoe na jadeh, ya Allah." Padahai Allah Taala ka geubah ipa nyang laén. Ye, teududoe ka keuhai buat meukawen lé, teududoe meutrok ureueng tuha tu ka tatem. Teududoe ka frustasi, ya Allah, ilôn pokok jih asai ka na lakoe, mantong asai kugeue bak idong na nafah, ka habéh urusan. Bak idong geue-geue na nafah, meukameng pih na. Bukai lé. Oh, ka trok cerita. Kuat bak that, cerita keu doa bunoe. Meunyoe meunan na doa nyang bagah, na doa geutuka Tuhan. Ya, na doa nyang geutulak Tuhan, han geutueng doa. Allah neukheun, "Ud'uni astajib lakum," lakée bak lôn, lôn tueng, tapi na ureuëng hana geutueng doa. Allah geukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Hai peureulée, ya Allah. "Fahsin batnika minal haram, wa jawarihika anil asam." Pusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dau. Nyan geupeugah syarat Tuhan. Ngat geutueng doa bék pajoh ata hareuem. Ngat geutueng doa beugleh tuboh daripada dosa. Bék sampai meudoa bak Tuhan pruet beureh. Meubuo pruet. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, bri beuseulamat iman, ya Allah. Aneuk lôn beusaleh, beusalehah. Kamoe mandum meutamong syeuruga, ya Allah. Nyoe keuneuk jak umrah dua goe teuk, ya Allah. Al-Fatihah." Geutanyong lé malaikat, "Bang, lam pruet peue ta?" Nyoe lam pruet péng meulasah. Nyoe lam pruet péng dayah. Nyoe péng aneuk yatim di dalam. Péng fakir miskin di dalam. Beutôi malaikat, kuprong juga lagi di dalam. Hai nyoe nyang tapeugah nyoe meunoe oknum pejabat nyang korupsi, bék salah. Oknum kon mandum. Beutôi lé oknum pejabat, hana oknum-oknum teungku. Uroe nyoe kon oknum pejabat mantong saya pruet teungku. Teungku-teungku pih ubé raya pruet. Oh, beda, beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. Kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Hai tabela lah teungku-teungku bacut kan. Tapi adak beuteungku dan pajoh-pajoh korupsi nyang geutueng hai teungku lempap. Ada cit geutueng doa, Tuhan jih geupeurunoe. Bak Nabi Musa geupeurunoe pulang tanyoe. Meunyoe pajoh korupsi hana geutueng doa, meunyoe meunan pajoh beugét, maka Allah geupeuingat tanyoe lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Hai ureuëng meuiman, kulu pajoh lé gata, minat thayyibat nyang haleue, wa'malu shalihah, beramal olehmu dengan amal yang, awai pajoh ngon beramal, awai pajoh. Meunyoe meunan makanan geutanyoe sangat meupeungaruh dalam pajoh beugét. Bék amai-amai saleh, pajoh peue nyang hawa ju. Butô-butô reng keureuta apui gob tangun. Hana na batée tangkho. Tumén-tumén gob ta cawong haji tajib. Peue ta kai, amal-amal saleh paléng patéh. Meunyoe meunan pajoh lé beugét. Nyang keujeuet tanyoe ci neukalon. Ibadah tanyoe han item nikmat. Pakon han item nikmat ibadah? Makanan hana beutôi. Rupanya nikmat ibadat nyan peungaruh ngon maka. Nyoe malam nyoe that ramé tanyoe nyang gohlom seumayang Isya. Kan? Ka nyoe kan? Ramé nyang gohlom seumayang Isya kan? Meusti bék lôn peugah droe na awak mukat hana seumayang Isya kan? Hana, kan? Awak nyang gohlom Maghrib keunoe ka ijah. Pajan seumayang? Ya kan? Pajan seumayang tinggai keurubak nyan. Pasti tewoh di seumayang. Ya, beuna kan? Bék sampai preh ke lewat muka. Ka. Tawoe teunteuk, ban tawoe ka jula teuk keudeh ka crek, ka crek keu kapoh sai teuma. Teuk taseumayang Isya tingat teuk, kan? Bah kumeuratéb hai malam nyoe tiga kusimban keudeh. Ya, cocok teubom sabah, ci neuteh tiga nyoe tangan buka. Ban tamubuet kan, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyan 10 goe garang mantong, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 15 goe teungku ka meulai aju ureueng meuhayun laju-laju, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nangkong tabah keudroe, ibabah itreun, jujur, treun tima yue. Lagèe awak jujur teubèe, kan? Kuneng-kuneng putéh, ya, jadi. Ha, rupanya hai dan ibadat. Pakon hai dan ibadat? Pengaruh makanan hana beutôi. Makanan hana beutôi. Maka jadi kalau ureueng saleh-saleh niet pajoh makanan. Abu Manan, hai, Abu Manan Blang Jurun na teungku kalon-kalon. Na ton pajoh bu ngon Abu Manan. Aci teungku kalon situ. Aci tanyong bak ureueng nyang sering duek sampoe Abu Manan. Abu Manan pajoh bu teungku cit, abang pajoh bu. Pajoh makanan. Ku sapeue dan pajoh bu. Tanyoe takhauri punoh dalam tabot mangat-mangat. Iya, wah, pajoh bu. Ha, kalon. Nyan ban uroe nyan, rupanya karena bak nikmat ibadat makanan beu ôk lôn peugah bunoe. Pajoh makanan. Nyan peunteng that pajoh makanan beuha. Lôn peugah saboh cerita, habéh cerita nyoe dakwah. Sidroe aneuk miet muda jameun nunggu cerita lam kitab. Ipeugah bak mak, "Mak, leupah ya. Neupeuidin keu lôn mak, ka lôn keumeung jak lam glé keudéh nyoe, hai mak meutuwah. Lôn keumeung jak lam glé, lôn jak duek, lôn jak mita guha-guha saboh, lôn jak duek lam guha, lôn jak ibadat." "Mak, pakon hai gampông ya?" "Meunyoe i gampông mak, uroe nyoe teuma teupeungaroh lôn, teupeungaroh ngon bak wifi lôn, lôn keumeung chip, lôn keumeung sabu-sabu nyoe basa tanyoe jinoe." Ya kan? Jak duek lam glé. Uroe nyoe na ureueng jak duek lam glé peue hana? Nah, ilôn na lôn deungoe cerita sidroe, na ngon lôn wartawan. Wartawan Waspada, Didi. Nah, biasa lôn ba-ba bak dakwah kan. Geucerita tu, malam jih sang lôn jak u Langkahan geucerita kan. Rupanya na ureueng watèe peunaron Peureulak. Nyang meunyoe neujak rot Peureulak, u peunaron keudéh lam glé keudéh, jak u that. Saboh gampông nyang tajak trok keunan nyang ngon moto, payah takeubah moto, payah jak ngon tapak lom siuroe teuk lam glé. Bak ié terjun. Nan teumpat, ya. Nyan bak ureueng jak-jak teumpat. Ilôn pih hana lôn jak cit nyoe. Bèk salah. Nyan, nyoe lôn deungoe cerita gob. Payah tajak ngon tapak siuroe lam glé nyan keudéh. Rupanya bak ié terjun watèe keudéh aléh ié terjun putai keuh hana kuteupeu na. Na ureueng sidroe inan tinggai. Bak ié terjun nyan na ureueng sidroe ureueng tuha tinggai. Geupeugöt balèe-balèe saboh ngon peurumoh geusagai geuh nyan. Tinggai keuluwa geuh nyan. Jiôh ngon manusia, geuh nyan udép geuh nyan. Ya, meunan. Sampai tinggai nyan teuma jaga ié terjun nyoe basa tanyoe nyan. Teutrok ureueng laén geupeugah nyoe, nyoe bèk sampai buka-buka aurat. Na balèe geusaboh. Ipeugah lé awaknyan balèe geumeukilat. Aléh soe jak keunan, wallahu a'lam. Nyan, na cerita di wartawan nyan bak lôn. Meunyoe kon deuek lôn jok lôn bri wartawan nyan. Ya, meunan. Rupanya ureueng nyan geujak uzlah, mengasingkan diri dengan manusia. Nyoe jameun nyoe mantong na ureueng model nyan. Meunyoe meunan kan aneuk muda bunoe nunggu, ikheun bak mak. Hai mak, neupeuidin keu lôn, lôn keumeung jak lam glé, lôn jak duek lam guha keudéh mak. Lôn ni ibadat-ibadat. Geuseuôt lé mak, alah, aneuk meutuwah, meunyoe ka meunan ka peugah buka keuh. Ibeudôh lakèe idin bak mak, ijak di lam glé. Itamong lam guha jak ibadat. 40 thôn. 40 thôn jiibadat lam guha nyan, hai mi meutuwah, hai tem khusyuk seumayang. Na tuha ureueng hai tem khusyuk seumayang. Na ureueng tem seumayang meunoe, keunoe neukalon. Nyoe lôn praktek, lakèe mak. Na ureueng meunoe hai tem khusyuk, hai tamong niet. Tem geuseumayang geudong phôn geuhayôn jaroe lé phôn. Bak geuhayôn jaroe gobnyan pih lagèe ureueng keuneuk gurôp bak waterboom. Tem dudoe usalli, usalli, usalli. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin da'ni ma la ilaha illallah. Allah. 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 Oh. Agak awak suruh pelah macam tu lah, teman. Hai, tamong ni. Aneuk muda nyan 40 thôn ka. Hana tamong ni. Imeuratéb hai tem khusyuk. Tanyoe meuratéb kan? Tanyoe meuratéb. La ilaha illallah. Bri keu lé até, la ma'bud bihaq illallah. Meusti 100 goe tameuratéb, hana ban 100 goe, beuna 3 goe, bri keu nyan. La, keujeut meuratéb hana tajam-tajam. Ya, luwa angén pane na tom tajam meuratéb. Ya kan? Bak Abu Ilham Nibong na tom tajam meuratéb. La ilaha illallah. 10 goe jeuet meunyoe roh daripada 1000 sigoe tan roh. Ita nyang pane ni? Dia meubeuet, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." La, mata ho laén. Nyang meunyoe na teungoh ibeut dia, ikut dia kalau naik, ya. Dua boh la ilaha illallah. Aku, la ilaha illallah. Ah, kering urut telepon, kacau HP ya. Trap bodoh, ya. Lagi sama dia. Ibalah belah ni, mantap. Belah-belah ni, nyang kirim na jaroe nyoe dah mantap. Aku belah-belah ni siap di ka gamba ureueng putra takue meunoe. Ka na gamba ureueng jép kupi meunoe. Nyang keu nyan na gamba lé WA. Ci peuriksa WA awak nyoe, nyoe nyan gamba nyoe. Nyang keu nyan gamba. Gadôh ngon gamba karton nyang udép. Ya, la ilaha illallah, la ilaha. Han tem khusyuk. Rupanya aneuk muda nyan imeuratéb han tem khusyuk, iseumayang han tem khusyuk. Ha, zikir ka 40 thon. Iwoe jak peugah keu bak mak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, ya, ka kawoe, aneuk meutuah. Ka, Mak. Oh, cerita peubloe manok bak itu. Cuma bèk cerita muka manok nyan, Bang. Makasih. Bèk cerita muka manok sampai likot. Likot pun dah, Bang. Boh manok, boh manok, boh manok. Bukan. Ka mengganggu lôn kan beungèh lôn guru muka manok. Cuma bèk jumpu-jumpu masalah lah. Kan. Pikir kat nyan kan kunjung teungku dakwah na tajam. Ilôn pane na itu ngubah rata udah mendengar. Ka? Rupanya hai mi meutuah, ikheun lé aneuk nyan, "Hai mak, 40 thon ka mak, lôn lam guha, tem khusyuk aku mak. Tem kuseumayang, wéh weueh, wéh weueh sabe mak, nyoe si khannas nyang na lam até nyoe jih tukang peugah wéh weueh." Nyang keujeuet tanyoe kan, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas," raja manusia. Katakan Tuhan itu, ya kan? "Qul a'u," aku berlindung kepada Tuhan yang manusia. Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhan manusia. Min syarri, pat talakée berlindung, min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh weueh si khan. Nyang peuwéh weueh geutanyoe na jén lam dada geutanyoe saboh, nan jih si khan. Ya, maka baca qul a'udzu birabbin nas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Nyang lam até manusia. Nyan jih tukang peuwéh weueh. Nyang keujeuet taseumayang wéh weueh sabe. Allah, bro, ujeuen alah hana lé, jala uroe hana lé, jala uroe. Pane jala uroe kalau ujeuen? Allah, brum, tu Honda meuraba ju keurôi bak jaroe. Na kucok na uji meunoe. Wéh weueh. Allah, teungoh tapeukhusyuk droe kring, HP tinggai lam tima. Keupeue telepon gob teungoh seumayang? Pane teupeu gob telepon. Ha, wéh weueh. Rupanya iwoe aneuk muda nyan, peugah mak, 40 thon ka kuibadat lam guha, tem khusyuk aku mak, paki lé mak. Beutôi lé mak, peue paki lôn pih lagée kah? Hai, tem khusyuk aku si. Alah, hai mak. Hai mak, kadang na makanan nyang hareuem neubi keu lôn, peue na neubi makanan keu lôn mak nyang hana göt. Nyan keuh barô klik mak. Klik, geuklik mak nyang laén, nomor dua, bèk kapeugah nyan, hana kubi nyang hareuem keu kah. Peue nyang kupajoh lé lôn nyang kubi keu kah, aneuk meutuah. Buet ku aneuk meutuah nyoe basa tanyoe simpang lhèe ka ka eu, buet ku kujak u blang, kutumpah bak gob aneuk meutuah, pane kupajoh hareuem aneuk meutuah. Watèe ujeuen irah lé ujeuen, watèe uroe jitot lé uroe jiteubiet atra bak rueng ku aneuk meutuah, hari Honda bak keuneuk po, jiteubiet lôn bak rueng. Aja minyeuk jampu kupakai teubiet atra. Hana kupajoh ata hareuem aneuk meutuah. Meunyoe hana neupajoh ata hareuem hai mak, kadang ayah hana geupajoh ata hareuem. Geubi ata hareuem keu lôn. Astagfirullahalazim aneuk meutuah. Ayah ka saboh profesi ngon lôn aneuk meutuah. Gobnyan ceumacah keu seumula likot. Hana geupajoh ata hareuem ayah ka aneuk meutuah, hana, ayah ka sampai jameun na keuneuk ék keu geuchik juga. Watèe nyan bak daku bajèe kutarék péng jak droe, keunan ramah péng desa agom tu. Nyoe awai, awai, nyoe cit awai bang cit keu mah. Nyoe meunan, nyoe, ata le kubi keu kah. Man peue jeuet cit meunoe, mak? Oh, mana meutuah cit mak ingat-ingat peue na neupajoh nyang hak nyang salah lé nyang hareuem kadang. Beudôh mak geutumpang teu ulèe tu, geuingat, bang geuingat, puam geupèh pha, astagfirullahalazim, aneuk. Oh, meutak mak ka teuingat, ku aneuk meutuah. Rupanya bagaih teuingat geuingat. Pakon bagaih teuingat, lam udép gobnyan sigoe na salah. Gobnyan bagaih teuingat, sibak sigoe salah. Itu teuingat meugroe-groe teungeut han teuingat teuh. Salah mandum peue taingat nyoe. Nyoe rab maté mantong salah. Gobnyan ban geupèh pha, astagfirullahalazim, aneuk meutuah ka teuingat, ku aneuk, peue mak, lôn aneuk, peue mak, lôn tukang magun lam gampông jameun aneuk. Ikèe lôn magun dum ureueng laén mangat magun, tapi meunyoe lôn magun aneuk payah lé teuntèe. Ureueng asai geukhauri rayeuk-rayeuk teutap lôn geuundang yue magun aneuk, saban lagèe ikèe adèe Kak Nah lawét nyoe meurdu. Padahai Kak Ni ngon Kak Nah na cit geuma adèe, ata Kak Nah ikèe. Teuka na lam ujeuen jeuet keu madé. Beda, beda. Kak La sampéng hék keu madé adé. Tapi nyang thèe adé kak na. Adé pat beda that kak na mucrop barak. Adé, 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 adé. Ilong tukang magun awai. Ramé dong ureueng magun, tapi asai ka uri rayeuk ilong yue magun. Bak saboh uroe aneuk meutuah, bak rumoh, bak ujong gampông. Yue undang lôn yue magun. Watèe lôn magun aneuk, nyang geutat ingat ku. Ha, meugeucok tu nyang panyang geu keunan. Nyang teumok kuah, buta geuh inoe. Awak sabang di gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Meunyoe awak hana payah peugah droe kau peugah lôn. Kadang-kadang na laén bahasa atau tu'oh. Lôn cok awak aneuk nyan bak lôn cawoe kuah. Bak lôn cawoe kuah, lôn rasa kuah. Bak meuhah, pluek teu'uet lôn. Kuah bak ujong awak teu'uet lôn. Hana lôn lakèe idin aneuk. Ilôn ipeupah. Hana kulakèe idin nyan ata gob. Nyan keuh nyan aneuk meutuah sang dalam udép peusigoe salah. Alah, hai mak meutuah meunyoe lagèe nyan, mak lajak laju peugah-peugah mak lakèe idin gèt aneuk meutuah. Keumudian ureueng inong nyang beukeuja deh. Saboh-saboh langkah ija. Watèe nyan lôn na Honda. Jangen dah. Rumoh jauh ni. Udah ija. Nyoe, neupreh, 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 awak. Payah ini meutuah bantu ka rumoh ureueng nyan. Bak pintoe rot geudong geumusu beu raya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Soe nyan? Lôn. Soe lôn? Lôn. Nyang keu soe? Lôn nyang magun bak droeneuh jameun. Watèe neupeukawen aneuk neuh jameun ka na neuundang lôn nyoe magun. Geukheun lé ureueng peurumoh, ka teuingat lôn. Ya, tapi nyoe hana lôn peukawen lé aneuk miet, ka abéh meukawen mandum. Bah rencana lôn meukawen droe lôn sigoe teuk. Kan lôn preh meuninggai mak lôn miet phon. Meunoe, kiban. Lôn jak keunoe kan, lôn jak peugah bak droe. Watèe lôn magun bak droe jameun teungoh lôn cawoe kuah, bak lôn rasa kuah. Teu'uet lôn. Nyan keuh bak teu'uet nyan na lôn lakèe idin. Rupanya han paih ibadat lôn, aneuk keu 40 thôn lagu hai pat meucawoe-cawoe ibadat gara-gara kuah bak ujong awak droe. Meunyoe meunan lôn jak keunoe lôn lakèe idin, neupeuidin kuah nyang ka meurasa nyang bak ujong awak droe. Geukheun ureueng po rumoh payah bi oralin. Dak geukheun ureueng po rumoh. Geutanyong lé ureueng inong nyan keupeue neukheun. Geuseuôt lé ureueng po rumoh, alah hai cupo. Droeneuh na rasa kuah bak ujong awak nyan lakèe idin. Ureueng laén awak-awak ipuwoe nyan lakèe idin. Ilôn watèe kupeukawen aneuk watèe nyan awak tujoh boh na meuho, beulangong tanoh peuet boh na meugisa. Alèh nyan ayam peuet boh bocok seusulungkèe na kutusoba. Droeneuh kuah bak ujong awak nyan lakèe idin, nyak woe. Ka neupeuidin, ka jameun kupeuidin nyoe nyan. Nyak woe ju neupeugah bak ureueng cok awak di peurintah lom. Keumudian gak woe gak peugah bak aneuk, aneuk, hai peuidin aneuk. Meunyoe meunan mak, lôn beudôh lôn jak lom lam guha. Beudôh jak tamong lom lam guha ibadat lom. Rupanya 4 malam. 4 malam ibadat beda ngon 40 thôn. Nyan keuh barô nikmat ibadat, teurasa leuzat ibadat. Ibadat nyoe iwoe jak peugah bak mak, nyoe barô mangat mak ibadat. Beda ngon 40 thôn nyang ka u likot. Rupanya 40 thôn jih meukalon ngon ata hareuem nyan neukalon. Nyan, geukheun lé mak ilôn keu lagèe nyan aneuk meutuwah. Nyan, bak pajoh ata gob ata. Paki geutanyoe mi. Geutanyoe asai na khanduri gob, ilakoe geutanyoe ka banyak. Teungoh geucayeng leumo, bak gob ureueng khauri, geukheun sidroe lam kawan, "Kakoh bèk ôk peugah mi." Lapan geuh nyan. Siblaih pha geutanyoe. Ipo rumoh, geubloe leumo, peuet boh pha, teutinggai peuet boh pha. Siblaih pha ka peugah-peugah mi awak nyan. Itanyoe inong lagèe abah nyan, cit tameuguen bak gob, nyang po rumoh, cit ka lalè lam rumoh, teungoh ngon peulamin, teungoh ngon jamé, itanyoe lalè likot moh. Saboh mingon ju saboh rantang, aneuk sini ka iwoe. Aneuk sini duek seumawé, that nyoe kan trok. Lhèe boh aneuk, saboh ju saboh rantang. Saboh injek maté limong boh kaboh keunan. Si manok kaboh meulapang krek. Si kaméng kaboh saboh rantang. Beuh ayah sakét, ka 3 minggu, ai peujeuet sapeue. Ci hai meunyoe tabloe tacu pun hai. Watèe woe likeu pageue gob lom. Tilak rok meukeumah rok lom bak kawan. Ideh dengan ho nyan, kuak woe ideh, enteuk ku gisa lom. Nah, enteuk ku gisa lom. Lacoe tagok alah, hai daun budok. Hai nyang lôn peugah nyoe kon ureueng inong, kon ureueng hinoe bèk salah. Ureueng langèt, ureueng langèt. Ureueng langèt, ureueng Simpang Lhèe, alhamdulillah, geuh mandum saban ngon ureueng langèt. Kak, ya, ni, meunyoe meunan peungaruh makanan hareuem, ya, lagèe abah bunoe. Ladôm bak tausaha, bak tapike haleue. Lagèe cerita ureueng puwoe eungkôt bunoe. Geupuwoe eungkôt di lakoe teuh haleue. Rupanya ka hana beutôi bak tapeusuci. Teuh tapajoh ka hareuem. Ya, nyang bak-bak lagèe nyan, Teungku. Rupanya bak tapajoh-pajoh hana beutôi. Rupanya peungaruh makanan hareuem, doa han geutueng lé Allah. Alèh nyan até kreueh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe keuh tanyoe tasambot datang bulan suci, yang pertama harta beusuci. Meunan. Hai. Bèk karunya, bèk otak. Aju lari. Bèk otak. Jeuet kan? Yang kedua, tanyoe teuneuk jak u tanoh suci, lé harta beusuci, kon talakèe meu'ah ngon ureueng sampoe rumoh teuneuk jak kan? Lakèe meu'ah bak ureueng chik, lakèe meu'ah bak gurèe, lakèe meu'ah ngon ureueng sampoe rumoh, lôn peumeu'ah dosa lôn, nyoe lôn jak u tanoh suci, kadang maté-maté lôn idéh, bèk meusangkot-sangkot. Nyoe keuh tanyoe sambot puasa keuh nyan sebenarnya. Sambot puasa lagèe nyan. Itanyoe biasa watèe uroe raya baru lakèe meu'ah, tanyoe kan? Watèe di uroe raya, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Untông gobnyan hana geutanyoe. Meusti geutanyoe ureueng nyan, buka puta dosa-dosa ka peugah ilèe. Meusti geutanyoe, nyoe neupeumeu'ah dosa lôn, geutanyoe puta dosa keu ngon lôn. Lôn kuteungak droe na awai kukheun droe na aneuk bajeueng, ék peumeu'ah. Jinoe yoh gohlom puasa, nyang gura watèe hana geupeumeu'ah peuhan geutueng untuk puasa, Tuhan pasti ka sibuleuen ka seundeuk. Meunyoe meunan yoh gohlom puasa, nyang dosa ngon ureueng chik lakèe meu'ah bak ureueng hai mi. Dosa ngon ureueng chik, doa ureueng chik luar biasa. Nabi Musa, Teungku, ka jeuet peugah haba ngon Allah kan? Wa kallamallahu Musa taklima. Allah geupeugah haba ngon Nabi Musa, keudali ka, kok ka dirôn-rôn? Kalam. Dalil kalam. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah Taala geumeututoe ngon Nabi, bak saboh uroe Allah, Nabi Musa neukheun bak Allah. Meunyoe bahasa tanyoe kan, hai Nabi Musa kan manusia kan. Na sifeuet manusia bacut. Bahasa tanyoe sifeuet manusia nyoe keunan sombong kan. Tapi bak Nabi Musa nyoe hana meuhi sombong, tapi teudaeu nyoe tang-tang meuhi. Ka kontak. Satu. Meuhi lagèe sombong. Meunoe geukheun Nabi Musa, karena Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah, geukheun lé Nabi Musa. Ya Allah, puta Musa, lôn ya Allah jeuet lôn peugah haba ngon Droeneuh. Singoh ya Allah, na ureueng nyang duek di sampéng lôn lam syeuruga, nyang jeuet keu ngon lôn, soe ya Allah lam donya nyoe? Nyan kheun Nabi Musa. Nabi Musa jaminan, nah, hai nabi-nabi kan jaminan syeuruga kan? Soe ya Allah nyang duek di sampéng lôn singoh nyang jeuet keu ngon lôn ya Allah lam syeuruga? Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, ngon kah lam syeuruga, aneuk muda meukat sie lam pajak sie." Nyan nyang teukeujot Nabi Musa. Meusti nyoe basa geutanyoe meunyoe geujaweueb, ngon kah nyan pimpinan dayah, hana teukeujot Nabi Musa. Nyang ngon kah nyan aulia Allah, hana that teukeujot. Nyang ngon kah nyan ureueng rajin seumayang, hana that teukeujot. Tapi nyang teukeujot Nabi Musa, geujaweueb lé Allah, ngon kah nyan adalah sidroe aneuk miet muda tukang meukat sie. Geutanyong lé Nabi Musa, "Pat aneuk muda nyan ya Allah?" "Lam pajak sie." "Mantong udeb ya Allah?" "Mantong." "Pat ya Allah?" "Hai lam pajak sie." Meunyoe basa tanyoe pat ipantan, hidai ipantan. Beudôh Nabi Musa meunyoe meunan keuh, geujak. Geujak Nabi Musa keudeh lam pajak sie. Geujak jingeuk lé Nabi Musa, toh aneuk muda nyang meukat sie. Rupanya bak geujingeuk-jingeuk bak sagoe jih na aneuk muda sidroe tukang meukat sie teungku. Deungon meukat sie, teuingat Nabi Musa, nyoe pasti aneuk muda nyan. Sabab jih tok sidroe nyang muda. Nyang laén cit ka tuha-tuha mandum. Rupanya geuduek Nabi Musa dari jauh geupantau aneuk muda nyan, geukalon peue buet aneuk muda nyan. Peue na meuratéb-meuratéb meunyoe basa tanyoe. Rupanya aneuk muda nyan na meuratéb. Biasa, nyoe basa tanyoe yue-yue babah keudroe. Teungoh yue-yue babah, yue-yue babah keudroe, meulagu-meulagu keudroe. Meunyoe basa tanyoe kan, lagèe lagu lawét nyoe lah. Keunoe neujak ju nyoe, manok na, iték na, kaméng na, tapi leumo tok tinggai. Nah, meunan. Keunoe neujak ju. Lagu-lagu keudroe, geu Nabi Musa, peue teuma keulebihan aneuk muda nyan, peue jeuet jih jeuet keu ngon syeuruga. Nyan nyang pikiran. Rupanya ka meuhi jula bacut. Ijak aneuk muda nyan icok sikin rab, icayeng bak pai bacut. Icok siteungoh kilo, basa nyoe, bup lam raga geulawa. Rupanya imeukat-meukat kabeh. Icok sie lam raga nyang siteungoh kilo tu, icok raga-raga iwoe. Iwoe ju aneuk muda nyan, iwoe. Geuseutôt Nabi Musa likot. Geuseutôt. Rumoh nyan basa tanyoe teungku bak sagoe blang tadi. Rumoh-rumoh jameun that, meunyoe tanyoe jih keu bak meuria rumoh kan. Ah, memang meunyoe Arab dah peugah peuleupeuek kurma. Beudôh Nabi Musa geuseutôt aneuk muda nyan. Troh rumoh, blub ilop lam rumoh aneuk muda nyan. Khuam itôb pintoe. Nabi Musa geulom rot luwa. Geujak Nabi Musa meugiak lom teuk, geulom rot luwa lé Nabi Musa. Hai mi, na neutukon Nabi Musa geulom rot luwa? Nah, soe jeuet jaweueb? Soe nyang jeuet jaweueb? Pakon Nabi Musa geulom rot luwa? Soe nyang jeuet jaweueb, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nah, bagaimana nunggu takot na ureueng ka lheueh deungoe cerita, plak jaweueb, maté kan tu. Maté kan. Ira pemuda juru awak nyang bèk teuka maté yo. Paling kurang reumih meude, bèk tadu dah. Ka? Pakon Nabi Musa geulom rot luwa? Karena beuneuteupeu Nabi Musa di luwa. Kiban cara geulom rot dalam, mak? Geulom lé Nabi Musa putai peulakuan aneuk muda nyan. Rupanya hai mi meutuwah aneuk muda nyan magun. Irah droe ngon gleh, icok sie nyang siteungoh kilo, irah ju ngon gleh, lujôk panyang cagun laju sie ka masak, sie mandum icok sie jiboh lam pingan. Nyoe basa tanyoe iboh bubu lam pingan geukalon Nabi Musa putai lé leubeh aneuk muda nyan. Rupanya ibeudôh aneuk muda nyan. Ibeudôh aneuk muda nyan siap itulak pintoe kama. Bak ibuka pintoe kama, meunyoe basa tanyoe na keuleumbu dalam. Rab ibuka keuleumbu, ipangke ju mak, ipeuteubiet ju mak. Teukeujot Nabi Musa bak geuh ipeuteubiet lam keuleumbu, geupike meuteumé tulak lam keuleumbu itu mak. That tuha kama. Icok mak ipeuduek lé aneuk muda nyan. Irah jaroe mak ngon gleh jirah mandum rupanya teungku sab icok makanan nyan. Ipriek, ipriek sie teungku iseuleueng lam babah mak. Icok ibi ié keu mak. Rupanya geupike Nabi Musa, "Oh, nyan reuh, nyan ibadat jih hebat that maka jih jeuet keu ngon lôn dalam syeuruga." Rupanya kon. Kon. Lheueh irah mak-mak icok ija ilap mandum lheueh ilap mak-mak ideumpeu, mak ai geumeudoa ku. Geuleueng jaroe mak, peue geukheun lé mak, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, neupeugét aneuk lôn nyoe ureueng nyang duek di sampéng Nabi Musa dalam syeuruga. Nyan keuh nyan nyang hayeue kan, buet aneuk bunoe hayeue, hayeue doa ureueng chik. Soe kheun amin? Malaikat ban tujoh lapéh langét. Amin. Nyang keu jeuet jih jeuet keu ngon Nabi Musa. Meunyoe meunan doa ureueng chik geuamin lé malaikat. Nah. Nyoe tanyoe jareueng that ya, bak ureueng chik nyan tanggap that remeh, buet that jai ureueng nyang durhaka ngon ureueng chik nyang keu jeuet han bahagia udép. Padum droe ureueng chik tanyoe mi? Ha? Ureueng chik geutanyoe limong. Nyang peurtama mak teuh nyang peulahé geutanyoe. Nyang keudua ayah teuh nyang tanggong geutanyoe. Nyang keulhèe mak tuan teuh nyang bri aneuk keu geutanyoe. Nyan mak teuh. Meusti ka lheueh tameukawen ngon aneuk geuh nyan ka lheueh, meusti teukeudi maté peurumoh jeuet meukawen ngon mak tuan. Bèk jak peugah keunoe mak tuan, hana lé lakoe ho mak. Ilôn ka hana peurumoh, ilôn ka hana lakoe, peue ka duek dua tu, dua, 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 dua. Hanjeuet. Hanjeuet, ha. Hanjeuet saboh kursi, lain-lain kursi, ha. Hanjeuet duek. Meunyoe meunan cit kalon, mak tuan teuh, nyan mak cit nyoe. Ayah tuan, nyan ayah. Padum ka? Peuet. Nyang beutôi ureueng chik teuka. Nyang bi ileumèe keu geutanyoe, nyang peuseulamat geutanyoe dalam apui nuraka, gurèe nyan ureueng chik. Durhaka ngon gurèe leubeh bahaya daripada durhaka ngon ureueng nyan. Cukôp jai. Cukôp jai ureueng beuet Lhok Nibong nyoe kan. Ilôn ka nyoe kan, trok ikeue dayah Lhok Nibong, that trép lôn ba moto na. Lalè lôn kalon balè luwa tu, lôn kira bak ngon, meunyoe cit ka kalè padum boh balè. Iji pih ka salah ikira. Ka tuwoe kutubuh hana kuduek lé. That jai balè, lôn kalon lam balè, peunoh-peunoh ureueng beuet. Oh, that jai. Nyang tang-tang meunyoe dumnan ureueng beuet di Lhok Nibong, meunyoe jeuet keu buet mandum nyang ipeugah pesantren lé Aceh. Hana pat peugah. Saboh gampông mong-mong blah boh pesantren. Nyoe dumnan ureueng nyan. Tapi ternyata cit kalon watèe woe u gampông na nyang ka glah 12, ibu kabeh glah bak dayah sampai droe-droe payah iduek teurak hana lé glah. Iwoe u gampông meukeudukui mum duson hanjeuet pakai. Nyang habéh gura tèk ka tamat beuet iwoe u gampông keujuri main bola iduek meudong cit. Ha, kalon durhaka ngon gurèe. Kok biha tu. Maka doa cit, gaséh ma éh dapu, gaséh du éh rambat, gaséh ngon éh kubu, gaséh teungku troh akhirat. Gaséh ma éh dapu. Nyang keujeuet ma geutanyoe neukalon ata hana pajoh bu cukôp susah. Hana pajoh bu. Mek tuha pajoh bu. Geupeugah cara beu ék neupajoh bu. Manyak teukan han ék bu, biak mita ubat beu ék bu. Nyan teugeujak bak dayah geudong bak pintoe dayah keudeh geu aneuk geu. Ah! Ubat lom! Atai meurumpok aneuk bayi wa, aneuk geu, aneuk geu keunalah, ya Allah, dan kuah ni pajoh-pajoh bu. Pokok pijon ka. Apa joh na bu? Na ka dengar? Apa joh bu? Adak meudeh bèk nyan tapi ingat. Ka puasa tapi. Oh, jimat ka puasa. Itu nyang payah na susah payah ka intat breueh. Beujimat ka seumayang duha, beujimat ka seumayang tahajud. Na ka meudoa keu lôn aneuk meutuwah, ka meudoa keu ayah keu beumudah raseuki. Nyan, itu nyoe kon. Kok pijoh ni, jaroe ka bèk, oh, hana baca-baca bu. Padahai mai rumoh, geuteundeuk cit nyang peureulèe diet. Ya kan? Ah, meunyoe meunan gaséh ma, oh da, gaséh du, oh rambat. Ayah dia kok tirah kan? Meunan tateubiet dia, dia. Oh, kena jak, eh? Jak sikula, ya. Péng sikula ka lheueh kajok. Minyeuk Honda na ka pasoe. Ikah na pakèk keuh. Péng jajan ka lheueh kajok. Nah, maka rambat. Cru dah beurangkat. Habéh urusan nyan. Hana sapeue pih. Hana lé jak seumike ho nyang kajak-kajak. Nyan meunan. Meunyoe meunan gaséh ma éh dapu. Gaséh du éh rambat. Gaséh ngon éh kubu. Awak simpang lhèe nyoe na nyang ngon that ngon lôn. Kok sayang ikeu lôn, kok galak ikeu lôn. Meunyoe maté lôn, ijak paleng-paleng, icok manyèt lôn, iba éh kubu. Nyoe kan? Igulam laju suap, igulam teungku nyang teungoh igulam, iteumé cok HP teungku, HP kamera. Teungku Abdul Wahid. Pendakwah dai kondang telah meninggalkan kita semua. Ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, suap iba bak kubu, itreun ju lam kubu, ipreh lôn siap, ipeutreun lam kubu. Meunan lôn treun lôn, cruh ibadah haji. Nyoe kan? Blak ibadah haji. Meusi lôn jeuet kupeugah haba, kukheun, han ka éh inoe teungoh lah. Kutai tu. Kutai tu, nyoe nyan dipeugah. Mana peugah, han ka éh inoe. Ni alif mah, jak. Meunyoe meunan gaséh ngon éh ku, gaséh teungku troh akhé. Ha, ni. Ka habéh iwoe gob mandum, hana hubungan lé tanyoe ngon manusia. Trok malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Nyan keuh barô, nyata gurèe peugah. Barô, "Allahu Rabbi." Barô jeuet taseuôt "Allahu Rabbi", wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, trok bak mutakallim. Ada seuôt "Allahu Rabbi". Meunyoe hana tabeuet teungku. Meunyoe hana tabeuet, ban geujak malaikat, "Ma rabbuka?" Roh taseuôt, "Kamu nanya? Kamu bertanya-tanya?" Geupo lé malaikat alam keubiasa tu. Ya kan? Ha, meunyoe beuna cit ka, limong droe ureueng chik ka. Nyan, nyoe persiapan menyambut ngon ureueng chik bèk meudosa. Alèh nyan ngon ureueng sampéng rumoh. Ngon tetangga-tetangga beugöt, nyoe nyang jareueng bak tanyoe. Itanyoe biasa teuh uroe raya barô jak bak syedara, barô jak ureueng sampéng rumoh, barô jak lakèe, dak meudeh bawai. Nyan dong adu nyang paké-paké, nyang meudeundam-deundam. Lakèe-lakèe meu'ah. Pakon bu, biasa tanyoe meunoe, adoe ngon aduen karu masalah harta warisan. Ya kan? Iji masalah harta cit meunan bu. Reuloh ureueng gara-gara hareuta. I kamoe bak dayah, neulakèe mak. Nyang bak dayah. Barangkapeue teuh taseumeubeuet jumôt teukeudi gara-gara ibi péng lé peumeurintah wék péng keu guru. Siap ibi jih sigoe, tuwoe geujok teungku, nyan teungku-teungku tinggai. Buah dayah-dayah ma. Kamoe hék meuseumeubeuet hana ibi péng. Jameun ureueng awai muga labeh na dayah-dayah. Hana ibi péng jameun. Ya kan? Cit tajak uroe nyoe, tajak tanyong bak Abi Jafar. Padum geubi péng lé Abu lôn nibong nyang seumeubeuet nyan sampai ka tuha geulan dayah. Nyang bi péng lé Abu. Hana sampai malém geuh. Rupanya dudoe geubalah Tuhan. Uroe nyoe bah hana ibi péng, pulom ka tateupeue dayah ibi péng hana ibi geutanyoe cit ka karu jun. Gara-gara péng, putôh syedara, putôh sahabat gara-gara péng. Lôn peugah saboh ceurita teuh ék neuh. Ceurita apa ék nyang hék galom. Habéh ceurita nyoe dakwa. Nyoe bibi, nyoe habéh ceurita nyoe dakwa. Deuh, deuh. Nyoe deungoe lé. Aci nyoe ubak nyoe peungaruh harta. Ha. Sidroe aneuk miet muda teungku ijak bak Nabi Musa. Ceurita Nabi Musa lom. Ijak aneuk muda nyan bak Nabi Musa, ikheun bak Nabi Musa. Nyoe masa nyoe, "Assalamualaikum Musa." "Waalaikumsalam." "Musa, nyoe pa. Neutem meungon ngon lôn Musa." Aneuk muda nyan ipakat meungon ngon Nabi Musa. Geukheun Nabi Musa, "Lôn tem." Geutanyong Nabi Musa, "Ikah ka pakat meungon ngon lôn? Ikah ka tem meungon ngon lôn?" "Hai Musa, lôn nyang pakat meungon ngon gata, peue han lôn tem?" "Ah, meunyoe kah ka tem meungon ngon lôn, lôn kutem meungon ngon kah," kheun Nabi Musa. "Syarat jih, ho nyang lôn jak, beukatem jak." "Jeuet, jeuet Musa. Meunyoe meunan boyak tajak." "Ma ho tajak Musa?" "Ho nyang lôn jak." Geubeudôh geucok aneuk muda nyan bak jaroe, geumat lé Nabi Musa meugeuba teuh. Watèe geuba aneuk muda nyan jak, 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 meunyoe basa tanyoe ka poh 11 uroe ka meuhideuk bacut. Watèe ka meuhideuk Nabi Musa geukalon ureueng meukat ruti. Geubloe teuk ruti lhèe boh. Lhèe boh geubloe ruti lé Nabi Musa. Ruti Arab ka raya-raya bacut. Ha, boh putéh raya, ruti, ruti. Tanyoe ka na takheun ruti bantai kan? Ha, ya Arab pu bantai, bantai guléng lom. Udah raya ruti. Geubloe ruti lhèe boh Nabi Musa. Geucok ruti meunyoe basa tanyoe geupasoe lam plastik lah, meunyoe basa tanyoe geutijik lé Nabi Musa. Rupanya bak jak-jak nyan trok bak binéh krueng, ié cukôp jeureunéh. Na bak kayèe sibak, duek ateueh bak kayèe nyan, pakat duek, duek aneuk muda nyan. Geucok ruti nyan lé Nabi Musa, geukheun lé Nabi Musa, "Hai, nyoe pat ruti tapajoh lé kareuna deuk, nyoe pat ruti keu kah saboh, nyoe keu lôn saboh." Ruti padum boh geubloe? Lhèe. Geucok saboh teuk geupeuduek inan lé Nabi Musa, "Nyoe keu kah saboh, keu lôn saboh." Ya. Lheueh geupajoh ruti-ruti nyan lé Nabi Musa, leubeh saboh inan ruti. Rupanya beudôh Nabi Musa geutreun, "Hai lôn treun bak krueng lé, lé arah muka," kheun Nabi Musa. Geutreun Nabi Musa di arah muka bak binéh krueng, aneuk muda nyan mi pajoh ruti saboh teuk bunoe. Ruti kan lhèe boh. Jih hana geubi saboh. Meunan geuteungoh Nabi Musa geu-eu teuk ruti nyang saboh teuk nyan. Hana lé. Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, ruti bunoe lhèe boh tabloe, lôn saboh, kah saboh, keu na leubeh saboh teuk. Nyoe, ho ka teuma ruti nyan?" Idong lé aneuk muda nyan, "Hom, hana uroe." "Soe pajoh?" "Hana uroe." "Nyang ruti saboh teuk bunoe, ho ka?" "Hana kutuho." "Man soe pajoh hana kutuho?" "Hana cit." "Biet hana kutuho?" "Biet." "Beutôi?" "Beutôi." "Hana kutuho cok ruti nyan?" "Hana." "Ah, meunyoe hana, ka kheueh," kheun Nabi Musa. "Meunyoe meunan ho jak tajak lom." Jak teuk. Meurumpok teuk krueng, u that luwah krueng bu. That luwah krueng. Bot hana, jalo tan, rakét han. Kheun Nabi Musa, "Tanyoe keuneuk jak blah radek." Nyoe jalo tan, bot han, rakét han. Meunoe kheun Nabi Musa, "Ci pét mata. Pét mata, bèk buka-buka mata. Mat bak jaroe lôn." Geumat lé Nabi Musa bak jaroe jih, geuyue pét mata. Ipét mata. Geucok lé Nabi Musa, meugeuba ateueh ié teungku. Ateueh ié jak aju. Lam krueng nyan jak aju cukôp luwah krueng. Keudeh blah radeh leupah. Meunan leupah blah radeh geukheun lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Ci bleuet mata." Blah ibleuet. "Ci paleng u likot." Blah ipaleng. Ié krueng kok luwah geujak. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Tanyoe ateueh ié tajak tanyoe Musa nyoe?" "Nyoe." "Masya Allah. Subhanallah. Allahu Akbar. Hayeue that Allah Taala. Tanyoe nyang duek luwah krueng jeuet tajak ateueh ié Musa. Memang Allah sangat luar biasa. Allah sangat kuasa." Geutanyong lé Nabi Musa, "Ka patéh kah nyang ka peugah nyan?" "Kupatéh Musa. Luar biasa Allah Taala. Memang Allah Taala nyoe sangat kuasa." Geutanyong Nabi Musa, "Meunyoe kah ka patéh Allah Taala kuasa, ka patéh Allah Maha Segala-galanya, na saboh peurtanyaan cit ka jaweueb." Peue ta Musa, "Seubeunarnya ruti bunoe soe bacut?" Itu lah aneuk muda, hana bacut lôn Musa, itu ucong ke hana bacut. Cit ka ingat-ingat lé, adak kuingat pih ka lôn bacut Musa, bit-bit lôn hana kucok. Hana kacok, hana. Bit hana katusoe, bit. Ah, hana, hana buku. Buya. Beudôh Nabi Musa jak lom. Rupanya iplueng teuk lapoh saboh. Lapoh tung, tung. Meunyoe basa dia putai, lapoh, peulandok, ah, pokoknya nyan kijang. Ah, meunyoe basa lam kitab kijang. Tung kijang tu. Geuhôi Nabi Musa kijang. Kijang, mana ya? Ka kijang Innova kan salah. Putai peulandok juga kena. Ah, peulandok. Keunoe jak ni. Ijak peulandok nyang ukeue Nabi Musa. Geucok sikin lé Nabi Musa, geusi peulandok. Ukeue Nabi Musa itu. Lheueh geupeusi lé Nabi Musa, geucayeng lé Nabi Musa, geucok kulét, geucok tuleueng nyan, panggang, pajoh dan udai. Pok troe pajoh. Ah, lheueh pajoh. Geucok tuleueng-tuleueng nyan geutumpôk lé Nabi Musa. Geukheun lé Nabi Musa, "Wahai peulandok, deungon izin Allah udeb keulayi lagèe soe." Rupanya tuleueng ngon kulét nyan bruh, teungku jeuet lagèe that udeb lom inan. Hinan teudong. Padahai ka lheueh pajoh bunoe. Nyoe tuleueng tinggai ngon kulét lagèe that udeb. Bleuah udeb, udeb dong. Teuhah babah aneuk muda nyan. Ikheun aneuk muda nyan, "Masya Allah. Subhanallah. Luar biasa Allah Taala Musa. Ata nyang ka lheueh tapajoh bisa udeb keulayi geupeugah lé Allah. Memang Allah Taala sangat kuasa, sangat luar biasa." Geutanyong lé Nabi Musa, "Ka patéh kah nyang ka peugah nyan?" "Kupatéh Musa, memang ka keunyataan ka deuh ikeue mata kiban han tapatéh." Meunyoe ka patéh kheun Nabi Musa, na saboh peurtanyaan cit ka jaweueb. Jeuet Nabi Musa, "Ah, ruti bunoe soe bacut?" Nabi Musa mantong ruti. Itu lah aneuk muda nyan ikei bucong ke, aneuk bajôh Musa, kon ke, bajôh Musa, hana, itu Musa. Ipeungeut Nabi Musa. Ka, oh, ka, bit, bit. Hana ka bajôh? Hana. Ah. Rupanya beudôh beurangkat lom. Watèe beurangkat lom trok bak binéh bukét. Duek-duek bak binéh bukét. Geucok tanoh lé Nabi Musa, geurôn tanoh. Geurôn, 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 geurôn tanoh. Geupeusapat tanoh, geupeubulat di tanoh. Ubé bola sipak raya. Nyoe ka bulat tanoh. Geukheun lé Nabi Musa bak tanoh nyan, "Wahai tanoh, deungon izin Allah jeuet keu méuh kah." Plak jeuet keu méuh. Méuh murni jeuet, ubé bola sipak. Ubé raya meukilat-kilat méuh. Geucok batèe lé Nabi Musa geupèh ateueh méuh nyan. Buang! Teuplah lhèe. Lhèe teuplah, timang lhèe teuplah, lhèe boh bagian. Aja ureueng plah boh timon tewat. Sehingga geukheun lé Nabi Musa, "Nyoe cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi." Ti leubeh saboh ba. Itanyong lé aneuk muda nyan, "Musa, jeuet tanyong bacut?" "Jeuet." "Nyan méuh nyan ka lhèe boh bagi, Musa, keu gata saboh bagi, keu lôn saboh bagi. Ka na leubeh saboh bagi. Nyang saboh bagi nyang leubeh nyan keu soe, Musa?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Nyang leubeh saboh bagi teuk nyoe keu ureueng nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Keu ureueng nyang pajoh ruti nyang hana tatu, itu aneuk muda nyan kèe pajoh muka. Geuseuôt Nabi Musa, kadang keu nyoe. Cit ka ingat-ingat lé, hana payah ingat, cit kèe pajoh, peue ingat lé. Bit, bit. Kheun Nabi Musa, "Meunyoe bit kah pajoh, cit ka meungaku bupah, ata-ata lôn kujok keu kah." Lôn pajoh Musa. Nyoe ata-ata lôn cok keu kah, tapi deungon syarat tanyoe hana ngon lé dua tu jeuet. Jeuet Musa, ata hana ngon jeuet. Nah, rupanya gara-gara harta putôh, putôh syedara. Cok ju kah kheun Nabi Musa, mandum cok kah. Beudôh Nabi Musa beurangkat ju, hana nyan ngon Nabi Musa lagèe nyan. Keujik tanyoe trok ngon gurèe pih lagèe nyan. Nyoe bak pèng hana gurèe-gurèe kèe. Gurèe-gurèe hana, kèe laén keu that jeulaih, kèe kau keumu bui na pèng-pèng. Lagèe nyoe cok droe khauri keuma. Rupanya ka bang that geulit ma. Karu ureueng ka ngon bak pèng tu. Nyang gampông nyoe hana bi-bi pèng, nyan gurèe-gurèe, bi-bi pèng keuchik-keuchik, lakèe tiek lam mon, nyang keu nyang masalah. Ka. Rupanya kan, beurangkat Nabi Musa, beurangkat tinggai aneuk muda nyan. Hana trép sijeuem nyang basa tanyoe meulikot Nabi Musa, trok ju peurampok lhèe droe. Lhèe droe trok peurampok, ineuk rampok aneuk muda nyan. Reuncana ineuk poh maté aneuk muda nyan. Rupanya jiteupeue lé aneuk muda nyan, peurampok nyoe ineuk poh maté. Ikheun bak peurampok, "Hai peurampok, lôn bèk rampok. Méuh nyoe nyoe pat tabagi sama, peue bèk rampok lôn. Tabagi sama keudéh." meukan peurampok nyan pih jeuet musyawarah ngon peurampok awai. Peurampok awai jeuet musyawarah, oh, ban peugah meunan jeuet ju, ah, ka lagèe peurampok lawét nyoe, péng-péng negatif, hai, cok ceumeudu. Ikheun lé aneuk muda nyan, hai, nyoe méuh nyoe tabagi sama. Cuma ka eu, uroe ka jula. Kheun aneuk muda nyan, sigohlom tabagi nyoe harta nyang kana nyoe kan. Kajak bloe bu lé siat, bloe bu ngon si kaméng, tapajoh bu-bu untuk taseumiké. Itanyong lé peurampok nyan, "Ho bloe?" "Meunoe, awak kah keu lhèe keuh." "Kayue jak ngon keu sidroe siat keudeh u Lhok Nibong, yue bloe si kaméng, nyoe pat péng, cok péng 200 ka bloe bu peuet boh bungkôh." "Awak kah lhèe, lôn saboh, peuet boh bungkôh, tapajoh bu. Eunteuk barô taseumiké." Ipike lé peurampok nyan, meunyoe sidroe ngon jak keudeh, dua tinggai ngon peurampok. Hai dua ka ék tareupah jih mantong hana meukalak. Ah, icok ju péng ijok. Icok péng ikheun bak ngon, jak bloe bu si kaméng keudeh u Lhok Nibong nyoe sana. Iteubiet ju sidroe peurampok nyan, jak ju keudeh u Lhok Nibong. Meutinggai sidua keukai lhèe ngon aneuk muda nyan meunoe. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hai, nyoe cit ka kalon méuh nyoe lhèe boh bagi. Meunyoe tabagi peuet, ngon ka payah taphok ata tanyoe beugot sapo lom. Leubeh ubit lom. Meukiban, tabagi lhèe cit mantong. Nyang bloe bu jih bèk tabi. Meukiban cit nyang bloe bu jih ngon kamoe, meunyoe iwoe teuk, tapoh lhèe-lhèe teuk. Takeroyok, tapoh maté lhèe, ngat le bagian lhèe teuk." Ipike lé peurampok dua droe nyoe, nyoe cit na. Nyan, ka bèrèh. Rupanya peurampok nyang jak bloe bu, teuingat cit sira ijak. Meunyoe méuh nyan bagi peuet, ubé ôk meureumpok. Meunyoe sidroe teuh, ukôb jai. Meuseumiké teuh kiban cara awak nyan lhèe kupeue abéh. Ibloe bu, ipiôh bak awak meuka racôn, meubloe racôn. Icok racôn, idawok ju lam bu. Ipuwoe ju. Ban ipuwoe bu siap, ipeuduek bu-bu, awak nyan ka siap teungku. Meuipoh teuh peurampok nyang tukang bloe bu. Maté ipoh. Oh, lé ipoh maté, icok bu ipajoh. Mandum maté. Rupanya méuh tinggai. Gisa Nabi Isa geuhôi beuna ureueng mandum geukheun Nabi Isa. Nyoe keu cuntoh donya. Donya nyoe imeupoh-poh sabe keudroe. Imeupaké-paké sabe keudroe. Tapi donya nyoe dudoe ting. Nah, i ureueng ikhianat, ipike ngat teunang, i dapat jih hana teunang. Ipeumaté, ipike jih ka han maté, rupanya mandum maté. Donya mandum ting, ya, gara-gara harta putôh syedara. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, dalam rangka tasambot bulan suci Ramadan, tameugöt-göt, adoe ngon aduen, lakèe meu'ah mandum. Lakèe meu'ah bapak geuchik, geutanyoe murid lakèe meu'ah ngon gurèe, geutanyoe aneuk lakèe meu'ah ngon ureueng chik, geutanyoe peurumoh lakèe meu'ah ngon, baru tasambot datang bulan suci Ramadan. Droeneuh mi na jeuem bak droeneuh? Aci ka lheueh. Poh 12 lewat 15 waktu Indonesia bagian Simpang Lhèe. Sebagai penutup, geutanyoe tabeuet jaroe tameudoa, mudah-mudahan doa geutanyoe geutueng lé Allah. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe, kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe neubeuet punggong na awak. Bèk neubeudôh ilèe. Siat tameuseulaweuet lhèe-lhèe krek baru dak awak. Ya, ya, na payah. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.